א גוט מארגן, מאנטאג פרשת חוקת, בלק, אונז גיימער לערנען פרשת חוקת, און היינט איז אויך ז' תמוז, וואס מיינט עס? ז' תמוז איז, אין געוויסע צייטן איז געווען דאס איז אנגערופן פורים שני, ס'איז געווען זייער אסאך פורים שני'ס, אז דו גייסט אריינקוקן פורים שני'ס איבער די גאנצע וועלט, איז געווען יעדע געגנט האט געהאט א פורים שני, וואס מיינט א פורים שני? דאס איז געווען א זמן וואס האט אויסגעקוקט ווי די גאנצע די אידישע געמיינדע האט געדראעט א פארלענדונג, און זיי זענען געראטעוועט געווארן על פי נס, האבן זיי גוזר געווען א פורים שני ווי זיי האבן דעמאלטס נישט געזאגט קיין תחנון, אין אנדערע פלעצער האט מען אפילו געזאגט פסוקים פון הלל, אנדערע פלעצער האט מען געמאכט א משתה ושמחה, יעדער איינער לפי המנהגם, אין די גאנצע וועלט, קוקסט אריין אין די history פון פורים שני'ס, מען קען מאכן א book פון נאר פון פורים שני'ס וואס איז פארגעקומען איבער די גאנצע וועלט. און דאס היינטיגן ז' תמוז איז געווען פורים שני אין די שטאט אסטרא. ס'איז געווען, ס'האט געדראעט דעמאלטס א געפערליכע מלחמה און ס'האט אויסגעקוקט אז אלע אידן גייען ווערן אויסגעהארגעט דעמאלטס. און זיי, די אידן האבן געמאכט א מורא'דיגע דרייסטע move און זיך צוזאמגעזאמלט אין די שול פון די מהרש"א, די הייליגע מהרש"א וואס האט געוואוינט אין אסטרא, האבן זיך אריינגעזאמלט דארטן, תקנ"ב, און זיי האבן על פי נס האבן זיי מציל געוועזן די גאנצע זאך, זענען אריבערגעגאנגען זאגן פאר די רוסן אז א גאנצע שטיקל, א גאנצע שפיל, און זיי האבן געקענסלט די מלחמה, ס'איז געווען א להיט דעם הויז אורה ושמחה וששון ויקר, און זאל אויך זיין פאר אונז אויכעט, כאטש אונז גיימער אריין אין תמוז יעצט, וואס תמוז געווענליך איז עס גאנץ א scary moment קוקט עס אויס ווי ס'גייט, אבער האפענטליך דאס יאר וועט מען זוכה זיין אז ס'וועט מען זען נאר ניסים גלויים ניסים ונפלאות, און טאקע אינטערסאנטע זאך אז תמוז איז די צירופי שמות וואס מען זאגט ביי ראש חודש, האט מען אינזין די סוף אותיות וכל זה איננו שווה לי וואס שטייט אין די מגילה, און אויך גיימער יעצט לערנען יעצט חוקת וואס איז וועגן די פרה אדומה וואס דאס ליינט מען שבת פרה פורים דאס איז פורים צייט so עס האט אסאך פורים energy vibes going on איז במילא לאמיר אריינגיין להיט דעם מוסר אוירא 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 ושמחה להיט דעם מוסר אוירא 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 ושמחה וששון ויקר ברוך השם מיר גיימיר אריינקריכן יעצט גלייך אין די תורה ווייל ס'איז דא אפאר בחורים ברוך השם וואס זענען וואס זענען עוסק אין אסאך וואס האבן דא אסאך ברוך השם אזוי ווי מ'זאגט מיר אז די די חק ברענגט ביזנעס און ס'דא בחורים דא וואס האבן קיין עין הרע unbelievable ביזנעס מ'איז busy פון פארטאגס ביז ביינאכט בחורים וואס האבן גרויסע projects איינער פון די בחורים דא וואס גייען יעצט בויען א מקווה פאר א גרויסע beautiful פאלאץ און ברענגט יעצט די דיינים אריבער דארטן, ס'איז א גאנצע מצב, ממילא וויל איך נישט צו לאנג מאריך זיין ווייל כ'האב נישט ליב אויפצוהאלטן די בחורים, אבער אונז גיימער אריינגיין ראשו ורובו, און מיר גיימער אריין טאנצן גלייך ווי מען האלט ווייטער, יעצט האלט מען אונז פסוק ז', קאפיטל י"ט, פסוק ז', וכבס בגדיו הכהן, מ'האט שוין גערעדט נעכטן אז וואס איז געשען אז דער וואס האט זיך עוסק געווען אין די מאכן דעם פרה אדומה, ס'איז געווען אפאר זאכן, מ'האט געדארפט אפאר אפאר זאכן האט מען געדארפט טון, מ'האט געדארפט שעכטן, מ'האט געדארפט פארברענען, מ'האט געדארפט שפריצן, ווער ס'האט געטאטשט דאס איז געווארן טמא, ס'איז געווען זייער אינטערעסאנטע phenomenon, ס'איז געווען, ס'האט מטמא געווען, ס'האט מטהר געווען די גרעסטע טומאה, און ס'האט אויך מטמא געווען די וואס זענען געווען טהור וואס האבן עס געמאכט, so ווער ס'האט עס געמאכט האט געדארפט זיין טהור, ער איז געווארן טמא, ער האט זיך געדארפט מטהר זיין, it was a very powerful כח דאס, וכבס בגדיו זאגט די פסוק, ער האט געדארפט טובל'ן זיינע קליידער, ווער? הכהן, דער כהן, ורחץ בשרו במים, ער האט זיך אויך געדארפט טובל'ן זיך אליינס, מ'רעדט וועגן מקוואות יעצט, הערסט מאטי? מ'רעדט וועגן מקוואות, יעצט זאגט מען דאך אז דער כהן האט זיך געמוזט טובל'ן, נישט נאר ער, זיין וועש אויך, זאג פארן דיין, מ'האלט יעצט פונקט אינמיטן דאס לערנען, ס'איז געווען תורה לשמה. ורחץ בשרו במים, ואחר יבא אל המחנה, נאר נאכדעם קען ער צוריק אריינקומען אין מחנה שכינה, וטמא הכהן עד הערב, דאס זאגט רש"י זאגט אז דאס מיינט צו זאגן אז פון אנהייב אז עס איז געווען טמא ביז ביינאכט, נאכדעם האט ער געמאכט די די טבילה, נאכדעם האט ער שוין געקענט אריינגיין. ויצוה ללבשו כהנא, ויסך בשרו במים, זיך דארף אפוואשן, וויאזוי וואשט מען זיך? נישט מיט קיין זייף און מיט קיין, אפילו נישט קיין כשר זייף, עס איז געווען די טבילה, וואשן מיינט מען זיך די purify ען, וואשן זיך אוועק פון די טומאה, און מבשר כהן יעל למשריתא, נאכדעם האט מען געקענט צו אריינגיין צוריק אין די מחנה, ויהיו מסעיו כהונה עד רמשא. זאגט די פסוק ווייטער והשורף אותה, דער וואס האט איר פארברענט, יכבס בגדיו במים האט זיך אויך געדארפט טובל'ן זיינע קליידער אין וואסער, ורחץ בשרו במים און האט זיך געדארפט טובל'ן זיין זיך אליינס אריין אין וואסער, וטמא עד הערב, און ער איז אויך געווען טמא ביז פארנאכטס. ואת המוקד אותה, ווער עס האט איר פארברענט, יצוה ללבשו במיא, ויסך בשרו במיא, ויהיו מסעיו עד רמשא, דאס די הייליגע ריבניצער רבי פלעגט זאגן ביסט געווען אין וואסער? במיא, ביסט געווען אין וואסער? ואסף איש טהור, און דער א ריינער מענטש, איינער וואס איז געווען ריין פון טומאה, זאל איינזאמלען את אפר הפרה, די אפר פון די red heifer. די red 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 פון די red bull, פון די red אפר הפרה פון די רויטן קי, האט מען געדארפט נעמען אלע אש צאמנעמען, והניח און עס איז גענומען מחוץ למחנה, אויסער די מחנה במקום טהור, אויף א ריינע פלאץ וואס דארט נישט דא קיין טומאה, והיתה זאל זיין לעדת בני ישראל, פאר די גאנצע געמיינדע פון די אידישע קינדער, למשמרת און אפהיטונג למי נידה, צו וואסער וואס מען שפריצט חטאת היא, זי רייניגט אוועק פון די גרעסטע טומאות. ויכנוש גבר דחי, יעצט קוטמא דתורתא, ויצנע למברה למשריתא באתר דחי אין א ריינעם פלאץ, און טייל כנישתא לבני ישראל למטרה, זאל בלייבן פאר א משמרת פאר די אידישע קינדער, למען ידיעתו, ווען זיי זענען, מען זאל קענען שפריצן חטאתי, אז עס זאל זיין ריין. און יעצט די אוסף אליינס, די וואס האט צוזאמגעזאמלט, ער האט דאך אויך געמוזט טובל'ן דא. וכי בזה אוסף את אפר הפרות בגדיו, ער האט גענומען זיך, ער האט געמוזט וואשן און זיך טובל'ן, דער וואס האט צוזאמגעזאמלט די אפר הפרה זיינע קליידער, וטמא עד הערב ווען ער איז געווען טמא ביז פארנאכט, והיתה לבני ישראל, דאס זאל זיין פאר די אידישע קינדער ולגר הגר בתוכם, סיי פאר די בני ישראל און סיי פאר די גרים וואס וואוינען צווישן זיי, לחוקת עולם, פאר אן אייביגע געזעץ, א אייביגע געזעץ. ויצו לכאן שיעש קטמא דתורתא יעש לבשוי, וימסוה ועד רמסו דהי לבני ישראל, ולגיורי, די סגרים אריין לקיים עולם, אזוי ווי ס'שטייט אז ביז משיח, ביז די בית המקדש איז געווען, איז געווען ניין פרה אדומות, און די צענטע צוזאמען ווען משיח וועט קומען. אין די לעצטע שטיק צייט איז מען שוין געבוירן געווארן אפאר פרה אדומות וואס זענען גרייט פאר די occasion. אזאנס וואס איז נישט געווען ביז היינט, איז נישט געווען אזא phenomenon רויטע קי און גאנץ רויט זאלן געבוירן ווערן, יעצט האלט עס אליין געשען. און לעצטנס איז געווען, עס איז געווען וואס איז געבוירן אין Europe, עס איז געווען וואס איז געבוירן געווארן אין טעקסעס, און יעצט איז שוין געבוירן געווארן אין ארץ ישראל א brand new אפאר וואכן צוריק, א brand new רויטן קאלבעלע, מען דארף ווארטן יעצט ביז 3 יאר ווילאנג ער ווערט א 3 יאר אלט קי, און מען watch ט עס א גאנצע צייט צו זען צו עס איז שווארץ צו ווייס, אזוי ווי צו זען באלד אין די הלכות אין די רמב"ם ווי ער ברענגט אראפ אלע הלכות וואס מען דארף טון, ווייל דאס איז נוגע לענינינו לזמנינו, בעזר השם יתברך אז מען זוכה זיין נאך דעם שיבנה בית המקדש במהרה בימינו ותן חלקנו בתורתך. יעצט לאמיר אריינגיין דא, וואס הייסט ותן חלקנו בתורתך? איך בין יעצט געטראכט, ס'דא זייער אסאך הלכות אין די תורה וואס אונז האבן נישט קיין חלק דערין ווייל די בית המקדש איז נישט דא. אשר בנה בית המקדש במהרה בימינו דעמאלטס ותן חלקנו בתורתך. אז אונז קענען טון, עס זאל מען האבן א חלק אין דיין תורה אין אלע הלכות וואס דו האסט, וואס גייט נישט אן יעצט ווען בית המקדש שטייט, אבער עס וועט זיך אנקומען בית המקדש אז מען זאל האבן א חלק אין דיין תורה, ושמנה עבדך ביראה כימי עולם, זאל מען צו קענען דינען דעם אייבערשטן איך שום קיין בני אזוי ווי די פריערדיגע יארן. לאמיר אריינגיין אין נביא, מען האט שוין גערעדט וועגן דעם נביא, אז ס'איז געווען א unbelievable story וואס איז געווען, די אידן זענען געווען אין א עת צרה, זיי זענען געגאנגען צו די יפתח הגלעדי, וואס דער יפתח איז געווען גע bully ט, און ער איז אנטלאפן, נישט אנטלאפן, מען האט אים ארויסגעטריבן פון שטאט, פון דערהיים, זיינע ברידערס האבן אים פארטריבן פון דארטן, ער איז אנגעקומען צו צו דארטן צו די איש, צו די, וויאזוי הייסט עס די פלאץ, ארץ טוב, און דארטן האט ער גע form ט א גאנצע commando center, ער האט געהאט דארטן זיין זיין וואגנער group וואס פלעגט טון אקציעס אריין ארויס גנב'נען איך מיין מלחמה האלטן, און דא איז געווען א story אז זיין נאמען איז געווארן א legend, מענטשן האבן געהערט פון אים, דער יפתח הגלעדי, א גיבור חיל געווען, ער האט קיינמאל נישט פארלוירן קיין war, מען האט געוואוסט אז ער איז די זאך. יעצט קומט עס אז די אידן האבן געזען מען האט שוין צרות פאר יארן לאנג פון די בני עמון, זיי האבן נישט געהאט קיין leader ווער זאל זיי lead ן, זיי האבן נישט געהאט קיין head general ווער זאל זיי lead ן, זיי האבן נישט געהאט קיין מלך, און זיי האבן געפילט זיי מוזן האבן איינער וואס זאל זיי lead ן דא, און זיי האבן געוואוסט אז מען גייט נעמען יפתח הגלעדי, ער גייט קיינמאל נישט פארלירן. די only problem איז געווען אז ס'איז געווען א history, ס'איז געווען א history צווישן זיי, יפתח הגלעדי איז געווארן פארטריבן פון זיי, בעצם יפתח וואלט געקענט זיין אנגעווייטאגט, און יפתח וואלט געקענט זאגן excuse me, דו ווילסט איך זאל fight ן פאר ענק? עטס האטס מיך פארטריבן פון דארטן, עטס האטס מיך אזויפיל וויי געטון, איך זאל ענק נאך יעצט fight ן פאר ענק? איך זאל מיך אננעמען פאר ענק? פארוואס? האסט אמאל apologized? און דאס גייט מען זען יעצט אין די פאר פסוקים דא ווייטער. ויאמר יפתח לזקני גלעד, די זקני גלעד זענען געקומען בעטן יפתח, קום זיי אונזער leader, האט ער יפתח געזאגט פאר די זקני גלעד, דאס איז נביאים, שופטים, י"א, פסוק ז'. אזוי יפתח זאגט צו די אלטע לייט פון גלעד, הלא אתם שנאתם אותי, עטס האט זיך מיך פיינט געהאט, ותגרשוני, עטס האט מיך פארטריבן מבית אבי, פון מיין טאטנ'ס הויז, ומדוע באתם אלי, וואס קומסטו פונקט יעצט, עתה יעצט, כאשר צר לכם, אהא, ס'איז ענק ווייטאגליך, ס'איז ענק יעצט ענג, יעצט קומט עטס מיך, איך דארף, עטס דארפטס מיין help. עטס האט נישט apologized, עטס האט נישט געקענט. עס קומט יעצט פלוצלינג ווייל עטס איז desperate, עטס דארפטס מיין help. כ'הער. ויאמר יפתח לסבי גלעד, זאגט פאר די עלטערע לייט פון גלעד, הלא אתן שנאתון אותי, עטס האטס מיך פיינט, ותורחתוני מבית אבא, עטס האט מיך אוועקגעשיקט פון מיין טאטנ'ס הויז. און בדין עשיתון לבאתי כען, וואס עפעס בעטסט אונז יעצט זאלן קומען, כעת עקת לכון, ווען ס'איז ענק פאר ענק פארצייט. ויאמרו זקני גלעד אל יפתח, האבן די אלטע לייט געזאגט פאר יפתח, לכן וועגן דעם עתה שבנו אליך קומען מיר יעצט צוריק, והלכת עמנו, וואס קומען מיט אונז, ונחמת בבני עמון, דאס נוחם זיין קעגן בני עמון, וישא לנו ראש, עס איז דיר זיין די head, אונז גיימיר דיך אויפנעמען אלס די head. אונזער אונזער רבי, אונז נעמען דיך אויף אלס רבי, אונז נעמען דיך אויף אלס מלך, לכל יושבי גלעד, די גאנצע יושבי גלעד גייען דיך אויפנעמען, מען גייט דיך פארקערט, אונז וויל מען דיך, וויל מען דיך אויפהייבן to the highest status possible, קום מיט אונז מיט, let's fight together and we're gonna raise you to the highest פלעצער. ואמר סבי גלעד ליפתח, בכן כאן תבנה לבסך, איז הך עמנו, איז גיח קרבה בני עמון, טיילנו לרייש לכל יזבי גלעד. און דער מהרש"א פרעגט גלייך דא, וואס האט ער געענטפערט? ער פרעגט אים א גוטע קשיא, וואס האסטו קיינמאל נישט apologized, יעצט קומסטו מיר בעטן דא? נאר דא קומט ווייטער די נעקסטע פסוק, ויאמר יפתח אל זקני גלעד, זאגט יפתח פאר די פאר די אלטע לייט פון גלעד, אם משיבים אתם אותי להילחם בבני עמון, אויב איך קום עטס נעמטס מיך יעצט צוריק צו עטס גיין fight ן פאר די בני עמון, ונתן השם אותם לפני, און די אייבערשטער האט מיך טאקע געגעבן דער די בני עמון אין מיינע הענט, ס'טייטש איך גיי געווינען. אנכי אהיה לכם לראש וויל איך שוין יעצט זיין ענקער head. ווארטס נישט נאר ווען איך גיי געווינען גייט עטס מיך געבן די position, אז עטס מיינט עס אמת'דיג דארפט עטס שוין זיין גרייט, נעמטס מיך אויף יעצט אלס head, און it's not, ס'איז נישט conditional נאר טאמער איך געווין ווער איך head. געטס מיך יעצט די head, דעמאלטס ווייס איך עטס מיינטס עס אמת'דיג. ואמר יפתח לסבי גלעד, אם משיבין אתם אותי לאגחה קרבה בבני עמון, וימסור השם יתהון קדמי, די אייבערשטער וועט מיך איבערגעבן די בני עמון, אנא אהוה לכון לראש, וויל איך שוין יעצט זיין פאר ענק די head, עטס דארפטס מיך אויפנעמען אלס די master, you have to listen to me, I'm gonna do everything, עטס דארפטס מיך פאלגן וואס איך טו, but ס'הייבט זיך אן יעצט, נישט אז מיין באלוינונג גייט זיין אז אויב איך געווין, דעמאלטס גיי איך באקומען די טיטל, די טיטל הייבט זיך אן יעצט, און now let's, איך דארף האבן, I need you on board completely, און איך דארף זיין דער master דא, otherwise I'll never win, because איך קום דא אריין ווי א ארבעטער, דעמאלטס גייט עטס מיך הייסן וואס צו טון און ווען צו טון און ווי צו טון, אז עטס ווילטס מיך אלס leader, עטס דארפטס מיך שוין אויפנעמען אלס leader יעצט נאך פאר, ווייל עטס דארפטס האבן complete trust אין מיך אז איך גיי עס טאקע קענען מאכן, נישט אז אויב איך גיי עס מאכן דעמאלטס גיי איך דאס, ס'איז א lesson אין leadership אויך. ויאמרו זקני גלעד, האבן די אלטע, די עלטסטע פון גלעד געזאגט צו יפתח, אל יפתח צו יפתח, השם יהיה שומע בינותינו, דער אייבערשטער זאל הערן און זיין עדות צווישן אונז, אם לא כדבריך, כן נעשה, אויב נישט ווי דיינע רייד, אזוי וועלן מיר טון, exactly, אקוראט, עס האסט געבעטן גוט, און דאס גייען מיר טון, און מיט דעם ווייזן מיר אונז ארויס, that we come here to apologize also, נישט ווייל אונז דארפן דיך סתם אלס א fighter, אונז זעמיר דא צו בעטן מיט דיך, אונז זעמיר גרייט דיך איבערצובעטן און זאגן, זיי אונזער ראש, און now we believe and we hope and we trust אז דער אייבערשטער וועט דיך געבן סייעתא דשמיא, און דו גייסט געווינען די war, but נישט נאר אויב דו געווינסט די war ווערסטו אונזער head, דו ווערסט שוין יעצט אונזער head, קום אריין רבי יפתח, אריין אין די מוסדות. יפתח האט hey dude, let's go. מיר זעהן ווייטער נעקסטע מארגן. ואמר סבי גלעד ליפתח ממרד השם יהא שעיר בינינו, די אייבערשטער וועט זיין עדות צווישן אונז, אם לא כפתגמך כן נעבוד ווער מיר טון. יעצט גייען מיר אריין אין תהילים קאפיטל מ ג פסוק א', און דאס איז צוטיילט אין דריי די קאפיטל, אין איין זייט בעט ער דער אייבערשטער זאל נקמה נעמען אין זיינע פיינט, וואס? וואס? פסוק א'. וואס? פסוק ד', האסטו פראבלעם? נו, כתובים זיי. כ'פארשטיי נישט, כתובים גיימער יעצט אנהויבן. okay. so זאגט דער פסוק מ ג פסוק א'. גיימער יעצט אנהייבן דא, אז די ערשטע חלק בעט ער פון די אייבערשטער אז זאל נקמה נעמען אין זיינע פיינט, זיינע פיינט האבן אים אזויפיל צרות אויסגעטיילט, נעם נקמה אין דעם, let me have my sweet revenge אויכעט. און די צווייטע חלק אין פסוק ג ד, דאס גיימער אויך לערנען היינט, בעט ער די אייבערשטער זאל אים ברענגען אין זיין בית המקדש און דארטן וועל איך דיך לויבן, איך וויל דיך לויבן פון א ריכטיגע פלאץ. און די דריטע חלק אין פסוק ה', מ'וועט שוין זען נעקסטע וואך, איז ער בארואיגונג און טרייסט רייד צו זיין נשמה. ס'איז אין די צייטן פון גלות זענען די אידן מתפלל צו די אייבערשטער זאל נוקם זיין אין די שרעקליכע גוים וואס זיי האלטן אין איין טשעפענען די פאלשע מענטשן, זיי רופן זיך leaders און זיי האלטן אין איין רודף'ן די אידן און מאכן חוזק פון די אידן, זיי שרייען פארוואס לאזט אונז שיק אונז שיק שוין משיח, שיק שוין די ליכטיגקייט, בערך ווי מ'האלט יעצט, לאמיר אריינגיין אין דעם און מיר זען קלאר וואס שטייט דארטן. זאגט דער פסוק, שפטני אלקים באשעפער, הייליג באשעפער, משפט מיך, און נעם זיך אן פאר מיך, וריבה ריבי, און קריג זיך פאר מיינעטוועגן. ס'הייסט באשטראף מיינע שונאים, און נעם נקמה פאר זיי, מגוי לא חסר, פון א פאלק וואס איז נישט ערליך, מאיש מרמה, פון א פארפאפטע מענטש, מענטשן וואס זענען fake, phony, fraud, מענטשן זיי זענען נישט קיין עכטע leaders, זיי קומען זיך אן כאילו זיי זענען א leader, און זיי האלטן אין איין באשולדיגן די אידן אויף אלע זאכן, ועוולה תפלתני. א מענטש וואס איז א שווינדלער און איינער וואס טוט אומרעכט, תפלתני זאלסטו מיך ראטעווען, כי אתה אלוקי מעוזי, ווייל דו ביסט דער גאט פון מיין שטארקייט, למה זנחתני, פארוואס האסטו מיך פארלאזט, למה קודר אתהלך, וואס זאלסטו מיך לאזן גיין אין די dark, איך זע נישט קיין end, איך זע נישט קיין hope, בלחץ אויב אונטער די דרוק פונעם פיינט, איך פיל ווי די פיינט האלט מיך אין איין דרוקן און איך האב נישט קיין וועג ווי, וואס, ווען, how am I coming out of this, וואס גיי איך, איך בין אין די dark, וואס הייסט אין די dark? איך ווייס די אבער אייבערשטער גייסט מיך העלפן, איך זע אבער עס אבער נישט, איך זע נישט די ישועה אין פארנט פון מיינע אויגן, so איך בין אין די dark. So ווען איינער איז אין די ליכטיגקייט, און מען זאגט אים דא איז דיין exit strategy, גיב א קוק, walk נישט דא, דא walk סטו אריין א טיש, דא walk סטו אריין א plant, walk דא, אבער איך ווייס דאך נישט, ס'איז טונקל. So בעט באשעפער עפן אויף די light, צינד אן די light, צינד אן די light, צינד אן די light, ס'איז אינגאנצן טונקל, מען בעט דעם אייבערשטער, צינד אן די light ווייל ס'איז אינגאנצן טונקל. זאגט ער גייט ער אריין דא, שלח אורך ואמיתך, שיק דיין ליכטיגקייט און דיין אמת, זאגט רשי, דא רעדט מען פון די מלך המשיח און אליהו הנביא, אלי' הנביא און מלך המשיח, דאס זיי זענען די אמת'דיגקייט און די ליכטיגקייט, אליהו הנביא גייט עפענען די light און זאגן, רבונו של עולם, בני ישראל, ווייסט מארגן גייט קומען משיח, דאס איז די אמת, עס גייט קומען, עס גייט זען דארטן, אדער פארקערט, די אור איז משיח, אורו של משיח, און ואמיתך איז אליהו הנביא, וואס איז א נביא נאמן, א באגלייטער נביא. זאגט באשעפער, שיק אונז שוין, שיק שוין משיח און לייז אונז אויס פון גלות, רבונו של עולם האב אויף אונז רחמנות, שיק שוין משיח און לייז אונז אויס פון גלות, שומר ישראל האב שוין אויף אונז רחמנות, שיק שוין משיח און לייז אונז אויס פון גלות, שלח אורך ואמיתך הם ינחוני, זיי זאלן מיך פירן, איך האב נישט קיין אהנונג ווער ס'זאל מיך פירן דא, יביאוני, ווי וועלן זיי מיך פירן? זיי וועלן מיך ברענגען אל הר קדשך, צו דיין הייליג בארג, ואל משכנותיך, און די פלאץ ווי דו רוסט, דארט אין בית המקדש. ואבואה, און איך וועל קומען אל מזבח אלקים, צום מזבח פונעם אייבערשטן, אל קל שמחת גאלי, צום באשעפער וואס דערפרייט זיך מיט מיר, מיט מיין פרייד. ואודך, און איך וויל דיך שוין דאנקען, איך וויל שוין מאכן די סעודת הודאה, איך וויל שוין ברענגען music, איך וויל שוין אויפשטעלן די גאנצע production, פון די גרעסטע מוזיקאלישע production אין די וועלט, איך גיי אויפווייזן רבונו של עולם, imagine אלע production, music productions שטעלן זיך צוזאם אין בית המקדש צו דאנקען דעם אייבערשטן, די גאנצע וועלט ווערט broadcasted, יעדער קען זען וויאזוי עם ישראל נאך אזויפיל צרות, נאך אזויפיל pain וואס מ'האט געמאכט, נאך אזויפיל וואס די די שונאי ישראלים האבן אונז געקלאפט און געהאקט און controlled ווען וואס ווי ווען, פלוצלינג זעט מען די התגלות השכינה, און מען זעט ווי די אייבערשטער לאזט אונז צוריק אויפבויען די ארץ ישראל ירושלים די בית המקדש, משיח קומט, אליהו הנביא קומט, די גאנצע וועלט וועט עס מיטהאלטן, און מען גייט ברענגען די music, מען דאנקען דעם אייבערשטן מיט די music, אזא מין song פון dance פון פון דאנקען דעם אייבערשטן איז נאכנישט געווען מיט זייט די די שירה וואס מען האט געזינגען אין די צייטן פון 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 משה רבינו, וואס די גאנצע וועלט מיטהאלט, און נאך א גרעסערע קלארע אופן היינט, ווייל היינט קענסט דאך אלעס זען מיט די אויגן אויף ווי דו גייסט ווי דו שטייסט, די גאנצע וועלט וועט מיטהאלטן, יעדער האלט דאך שוין מיט יעצט ווי אויף צרות זענען מיר, יעצט imagine ווען מ'הייבט אן צו זען ווי אונז זעמיר אויסגעלייזט, ואודך און איך וועל דיך דאנקען באשעפער בכינור מיט music, מיט א פידעלע אלוקים אלוקי, אז דו האסט אונז ארויסגענומען פון גלות באשעפער מיין גאט, יעצט וועל איך אזוי לויבן אזוי לויבן אז דו האסט אונז ארויסגענומען פון גלות. יעצט גיימיר אונז אריינגיין אין משניות, משנה מסכת פסחים פרק ה, פסח vibes רבותי. מען גייט אריין אין די מצב וואס איז פארגעקומען, ס'איז געווען א מורא'דיגע phenomenon ערב פסח, ס'איז געווען אזוי ווי היינט, וואס איז ערב פסח, מען שטייט אויף צופרי, יעדער איינער שטייט אויף צופרי, סוף סוף זמן חמץ, מען ברענט די חמץ, מען פארברענט עס, יא, נאכדעם לויפט מען אריין מאכן ערב פסח מצות, און מען קומט אהיים ווען עס שוין שמעקט פון פייער אלעס, און מען גייט אהיים, מען טוט זיך אן די ווייסע קיטל, מען מאכט שנעל קידוש כדי די קליינע קינדער זאלן נישט איינשלאפן, און מען הייבט אן צו זאגן דאנקען די אייבערשטער פאר אלע זאכן, און מען זיצט אזוי ביז עס קומט צו פאר חצות, מאכט מען זיכער אז מען ליינט זיך אן און מען עסט די אפיקומן ווייל דאס איז קעגן די קרבן פסח. Now דאס איז אלעס נאר זכר למקדש כהלל, ס'איז זכר צו די קרבן, זכר, לאמיר אריינגיין צו די original story, how did it happen, before די זכר, what happened. So קודם כל דארף מען פארשטיין איין זאך, אז ס'איז געווען יעדן טאג אזוי ווי אונז האבן היינט תפילות וואס איז קעגן די קרבנות, ס'איז דא א תפילין פון שחרית, דאס איז קעגן די תמיד של שחר, נאכדעם איז דא א תפילה פון מנחה וואס איז קעגן די תמיד של בין הערבים, דאס זענען געווען צוויי קרבנות וואס מ'האט יעדן טאג געברענגט, און in between האט מען געברענגט אלע אנדערע קרבנות פונעם טאג האט מען געברענגט in between, דאס מיינט צום תמיד של בין הערבים איז געווען די complete final, עליה השלם כל הקרבנות כולם, מיט דעם האט מען געענדיגט אלע קרבנות, ס'האט אלעס געמוזט ווערן געטון פון צופרי ביי די עלות ביי די נץ. דעמאלטס האט זיך אנגעהויבן די ערשטע תמיד של שחר, מען האט גלייך אנגעהויבן צופרי פארטאגס, אזוי ווי די sun started rising, אז ווער ס'האט אמאל געווען געדאווענט ביי די נץ אינדרויסן, וואס האט אמאל געדאווענט אין ירושלים ביי די נץ אדער אין א אנדערע פלאץ ווי די זון די נץ קומט ארויף, די זון קומט ארויף און מען הייבט אן שמונה עשרה, ס'איז א מורא'דיגע energy, דעמאלטס איז געווען די זון איז ארויפגעקומען און אין בית המקדש האט מען געברענגט דעם קרבן תמיד, די קרבן תמיד האט מען געברענגט פארן גאנצן ציבור, דאס הייסט געברענגט איין קרבן פאר די גאנצע עולם, און ס'איז געווען א מורא'דיגע שטארקע זאך, און ס'האט געהאט א time, די תמיד בין הערביים האט מען געברענגט ביי די זעקס און א האלב שעה, וואס הייסט מ'האט גענומען פון די עלות ביז די שקיעה האט מען גענומען אלע די גאנצע צייט, און מ'האט עס צוטיילט אויף 12 שעות, יעצט ווען ס'איז געווען זעקס, העלפט צו זעקס, זעקס און א האלב, איינמאל די זון איז שוין אריבערגעגאנגען, די shadow איז שוין אריבערגעגאנגען, ס'טייטש א מענטש ווען ס'איז 12 אזייגער האט ער נישט קיין shit, קיין שאדן, קיין שאטן, קיין shadow, ווייל ס'איז נישט דא גארנישט וואס block ט אים, so עס איז straight אראפ, ער זעט נישט קיין shadow. אביסל 12 thirty הייבט מען אן צו זען shadow, דעמאלטס הייבט זיך אן די תמיד של בין הערביים. דא גייען מיר יעצט רעדן אז די קרבן תמיד נשחט האט שוין געדארפט ווערן געשחטן בשמונה ומחצה, ס'טייטש טאמער הייבט זיך אן פון זעקסע, אויב מ'ציילט פונקטליכע שעות פון זעקסע ביז זעקסע, קומט אויס אז אכט און א האלב שעה איז ווען? זיבן, אכט, ניין, צען, עלף, צוועלף, איינס, צוויי, two thirty. Two thirty האט מען שוין געדארפט מאכן דעם קרבן תמיד של בין הערביים. און שוין, זאגט ער אזוי, תמיד נשחט, דער קרבן תמיד האט מען געדארפט שעכטן בשמונה ומחצה, ווען ביי די שעה און אכט און א האלב, וואס איז אכט און א האלב שעה נאך די אנהייב, וקרב און מ'איז מקריב געווען בתשע ומחצה, אין די שעה ניין און א האלב, דאס מיינט אזוי, מ'האט געדארפט, מ'האט געדארפט טון אזויפיל זאכן וואס מ'האט געדארפט האבן, נדרים, נדבות, זבחים, די אלע זאכן וואס מ'האט געדארפט שעכטן, האט מען געדארפט שעכטן נאך פאר דעם וואס מ'ענדיגט די קרבן תמיד של בין הערביים, so דאס האט מען געמאכט דאס לעצטע זאך פאר דעם, און in between האט מען אריינגעלייגט, אריינגעקוועטשט אלע אנדערע קרבנות וואס מ'האט געדארפט ברענגען דארטן. יעצט, וואס טוט זיך ערבי פסחים? ערב פסח איז דאך דא א issue, פארוואס? ווייל ערב פסח דארף מען ברענגען די קרבן פסח, ס'איז אסאך צו טון, so האט מען געדארפט מאכן זיכער אז די אז די די תמיד די קרבן תמיד איז ווען ווערט עס געשחט'ן וואס גייט מען צו טון, גייט ער זאגן אזוי, בערבי פסחים, ערב פסח נשחט, האט מען דעם קרבן תמיד פון בין הערביים געשחט'ן בשבע ומחצה, ביי די זיבן און א האלב שעה, וקרב און איז מקריב געווען בשמונה ומחצה, בין בחול און בין בשבת, סיי אין די וואכן און סיי אויב עס איז אויסגעפאלן ערב פסח שבת, דאס הייסט, חל. אה, ווייל די קרבן פסח האט מען מקריב געווען נאכן תמיד של בין הערביים, האט מען וועגן דעם מקדים געווען די תמיד, אז מען זאל האבן צייט אז די גאנצע עולם זאל קענען מקריב זיין די קרבן פסח. חל ערב פסח להיות בערב שבת, אויב ס'איז אויסגעפאלן אז ערב פסח איז געווען פרייטאג ערב שבת. נשחט האט מען דעם קרבן דעם תמיד פון נאכמיטאג געשחטן בשש ומחצה, שוין ביי זעקס און א האלב שעה, וקרב מ'האט עס מקריב געווען בשבע ומחצה אין די שעה זיבן און א האלב, והפסח אחריו, און גלייך נאכדעם האט מען מקריב געווען די קרבן פסח, ווען די קרבן פסח איז מען געקומען דארטן, מען האט עס געשחטן אין בית המקדש, מען האט עס געמוזט ארויסברענגען פון דארטן, און מען האט געשפריצט די בלוט דארטן, און מען האט עס ארויסגעברענגט און מען האט עס געמוזט בראטן, יא, צלי, מען האט עס געבראטן אויפן פייער, און ווען די ערשטע נאכט פסח איז אויסגעפאלן אינמיטן די וואך, האט מען דעם קרבן פסח געקענט בראטן ביינאכט, אבער טאמער ערב פסח איז אויסגעפאלן פרייטאג, מען קען דאך נישט שבת בראטן, so די ערשטע נאכט פסח איז שוין געווען שבת, טאר דאך נישט בראטן קרבן פסח שבת, וועגן דעם האט מען ווען ערב פסח געפאלן אויף פרייטאג געמוזט בראטן די קרבן פסח פרייטאג בייטאג נאך, און מען האט געדארפט האבן מער צייט, וועגן דעם האט מען נאך מער מקדים געווען די קרבן פון קרבן תמיד בין הערביים אביסל פריער, אז מען זאל האבן מער צייט צו קענען סיי אפשעכטן דאס אלעס און בראטן. יעצט, כדי צו פארשטיין די נעקסטע משנה, איז דא א אינטערעסאנטע זאך, ווען מען מאכט די קרבן, דארף עס זיין mindful לשם קרבן פסח. ווען מען מאכט מצה זאגט מען לשם מצות מצוה, ס'מוז זיין לשם, דאס איז נאר א זכר, ביי די קרבן איז געווען 100% ס'געמוזט זיין לשם דעם קרבן, טאמער מען האט אינזין געהאט א אנדערע זאך, למשל קרבן שלמים, האט מען נישט יוצא געווען קרבן פסח, ווען קומט עס אויס א נפקא מינה? ס'איז דא זייטן ווען קומט אויס, און דאס גיימיר יעצט זעהן דא אזוי. הפסח ששחטו, די קרבן פסח וואס מען האט געשחט'ן שלא לשמו, מען האט אינזין געהאט קרבן שלמים, מען האט נישט אינזין געהאט קרבן פסח. און נאכדעם איז געווען נאך אפאר זאכן, ס'איז געווען שעכטן, נאכדעם איז געווען מען האט געדארפט מקבל זיין, און נאכדעם איז געווען די די הולכה מען האט געדארפט פירן, און נאכדעם איז זרק געווען שפריצן, so פיר זאכן וואס מען האט געדארפט טון אין די קרבן פסח נאך איידער מען האט עס געבראטן און געגעסן. שעכטן, מקבל זיין די בלוט, מען האט עס געפירט, און ס'איז געווען א גאנצע סיסטעם ווי אזוי ס'ארבעט, אויף א מורא'דיגע level, אז מען האט געדארפט שנעל, די כהנים זענען געווען זריזים, מען האט געדארפט טון שנעל אלעס אין ערב פסח אין א קורצע פאר שעה, כדי צו קענען אלעס ערלעדיגן, און די עיקר איז געווען די שפריצן דאס בלוט. so עס איז געווען אזוי, די קרבן, מען וועט שוין באלד זען ווי עס איז געווען אויסגעשטעלט, די די מזבח האט געהאט, די יסוד איז געווען צוויי corners מיט א טראפ מער, און מען האט געדארפט שפריצן די בלוט אויף די יסוד, אויף די יסוד פונעם מזבח. so וואס טאמער מען האט געשחט'ן די פסח שלא לשמה, נישט לשם נישט לשם פסח, נאר לשם שלמים, וקיבל, און האט עס מקבל געווען, והילך, און האט עס געפירט, וזרק, און האט עס געשפריצט, שלא לשמו, אן אויך שלא לשם פסח, אוי, אדער ער האט עס געשחט'ן שלא לשמו, און ווען ער האט עס געשחט'ן איז טאקע געווען לכבוד קרבן פסח, ושלא לשמו, אבער ער האט עס געפירט און געשפריצט שלא לשמו, אוי שלא לשמו, ער האט עס געשחט'ן שלא לשמו, אבער ער האט געטון די איבעריגע זאכן וקיבל והילך וזרק, ולשמו, פסול איז עס פסול, ס'דארף ביידע זיין, ס'זאל זיין לשמו. כיצד לשמו ושלא לשמו, וואס איז וויאזוי הייבט עס? לשם פסח ולשם שלמים, שלא לשמו ולשמו, לשם שלמים ולשם פסח. ווען ער זאגט לשם לשמו מיינט צו זאגן לשם פסח, שלא לשמו מיינט לשם שלמים. און מען גייט פארקערט, שלא לשמו ולשמו מיינט צו זאגן, שלא לשמו מיינט צו זאגן אז ס'איז נישט לשם פסח, נאר לשם שלמים, און לשמו מיינט צו זאגן לשם פסח. זאגט יעצט די משנה פרק ג'. שחטו שלא לאוכליו ושלא למנויו, ווען ער האט געשחט'ן האט ער אינזין געהאט, אה איך גיי דאס, ווען מ'האט געשחט'ן צו יעדער געהאט א group, וואס האבן זיך פארדעם שוין אפגעשמועסט ווער ביסט א חלק פון די גרופע פאר דעם קרבן, און די גרופע האט געדארפט זיין כשר'ע מענטשן וואס זיי זענען מחיוב צו עסן די קרבן פסח, זיי מעגן עסן די קרבן פסח, ס'איז דא מענטשן וואס האבן נישט געטארט עסן די קרבן פסח, למשל ערלים, איינער וואס איז נישט געווען גע'מל'ט, מ'רעדט נישט פון קיין גוים, מ'רעדט פון אידן וואס האבן נישט געטארט זיין גע'מל'ט פאר reasons, למשל, ס'איז געווען אזא זאך אז טאמער איינער א baby געבוירן געשטארבן נאך ביי די ברית פון א mismanaged מילה, און ער האט געהאט נאך א ברודער וואס איז געשען די זעלבע זאך, איז די דריטע ברודער האט מען שוין נישט געטארט מל'ען, אבער למעשה איז ער געווען א ערל, so ס'קומט צו קרבן פסח האט ער נישט געטארט עסן, אדער ולטמאים, טמאים ווייסט מען איז איינער וואס איז א טמא מת, האט ער נישט געקענט עסן די קרבן פסח, that's why we have פסח שני. so איינער וואס האט געשחט'ן שלא לאוכליו ושלא למנויו. ער האט ווען ער האט געשחט'ן האט ער אינזין געהאט אז ס'איז פאר מענטשן וועלכע זענען נישט וועלכע האבן נישט קיין עסערס למשל קראנקע מענטשן וואס זיי קענען נישט עסן אדער אלטע מענטשן אדער וואס האבן נישט קיין ציינער אדער קליינע קינדער זיי קענען נישט עסן די קרבן פסח דא אזוי גרויס ווי א כזית און האט אינזין געהאט זיי אדער שלא למנויו אדער נאר פאר מענטשן וואס זענען נישט פון זיינע געציילטע דאס הייסט ער איז נישט פון די group אדער לערלים פאר נישט גע'מל'ט אזוי צום פריער געזאגט אדער טמאים אדער פאר טמא'נע געבוירענע מענטשן פסול איז עס פסול ווייל ס'דארף זיין פאר יעדן איינעם וואס מ'דארף עס אויסרעכענען פאר פאר די פאר פאר די ריכטיגע מענטשן וואס גייען עס עסן פון דעם לאוכליו ושלא לאוכליו, אויב האט מען געשחט'ן די קרבן פסח פאר זיינע עסערס און פאר נישט עסערס, פאר מענטשן וואס קענען יא עסן און פאר מענטשן וואס קענען נישט עסן, ביידע, למנויו ושלא למנויו, וועט אונז גיין ביידע, סיי געציילטע און סיי נישט געציילטע, למולים, סיי פאר גע'מל'טע, און לערלים, סיי פאר נישט גע'מל'טע, לטמאים, סיי פאר טמא'נע, ולטהורים און אויך סיי פאר ריינע, כשר איז די קרבן פסח כשר. שחטו קודם חצות, אויב מען האט די קרבן פסח געשחט'ן פאר חצות, פסול. איז די קרבן פסול משום שנאמר, ווייל ס'שטייט קלאר אז ס'דארף זיין בין הערבים. וואס מיינט בין הערבים? צווישן די צוויי ערב'ס. איין ערב איז די אנהייב פון די נאכט, און די צווייטע ערב איז ביי די שקיעה. so די ערשטע ערב ווען די זון הייבט זיך אן צו רוקן אריבער, און די צווייטע ערב ווען די זון גייט אונטער, צווישן די צוויי ערב'ס, דאס איז בין הערבים. שחטו קודם לתמיד, אויב מען האט נאך חצות געשחט'ן קרבן פסח, אבער עס איז נאך געווען פאר'ן קרבן תמיד, כשר, איז די קרבן פסח כשר, ובלבד שיהא אחד ממרס בדמים, איינער דארף מישן א גאנצע צייט די בלוט, פארוואס? ווייל ס'איז דא א זאך אז די מיש טאר נישט, די בלוט טאר נישט ווערן פארגליווערט, ס'מוז בלייבן liquid די גאנצע צייט, כדי ווען מ'שפריצט עס זאל נישט זיין דזשעל, אזוי ווי גאלע, און יעצט גיי זוך דאס, so מ'מוז א גאנצע צייט מישן, עד שיזרק דם התמיד, ווילאנג מ'האט געשפריצט אויפן מזבח די דם התמיד, די קרבן פון די תמיד, ואם נזרק, אויב מ'האט עס יא, ס'איז געווארן א mistake, oops, מ'האט עס געשפריצט נאך פאר מ'האט געשפריצט די קרבן פון תמיד, כשר איז דאך אויך כשר. משנה ד', השוחט את הפסח על החמץ, איינער שעכט די קרבן פסח אויף חמץ, וואס הייסט אויף חמץ? ער האט נאך חמץ אין זיין רשות, ער האט נאך זיין גאראזש האט ער נאך חמץ, נאר ס'איז דא א איסור ווען איינער ווען ס'קומט פסח, א בל יראה און בל ימצא אז מ'טאר נישט האבן קיין חמץ, טאר מען נישט האבן אין די אין די וויאזוי הייסט עס אין זיין באזיץ. but דא רעדט מען פאר דער וואס ער שעכט די קרבן פסח, סיי דער שוחט און סיי איינער פון די חבירים, האבן נאך אין זיך דאס עובר בלא תעשה, זענען עובר פאר לא תעשה א עקסטערע לא תעשה וואס שטייט לא תשחט על חמץ דם זבחי, זאלסט נישט שעכטן אויף חמץ די בלוט פון מיין קרבן. די תנא קמא האלט אז דער פסוק רעדט זיך נאר פון שעכטן די קרבן פסח. רבי יהודה אומר אף התמיד, אז ס'גייט אויך נאך פון תמיד, אז ס'דארף מאכן זיכער אז ס'זאל נישט זיין קיין חמץ דעמאלטס. רבי שמעון רבי שמעון זאגט הפסח בארבעה עשר, אז איינער שעכט ווען האט ער חמץ די קרבן פסח אינעם פערצנסטן טאג אין ניסן ערב פסח נאכמיטאג לשמו פאר זיין נאמען וועגן חייב, איז ער חייב אויף די אויף די לאו אז מ'טאר נישט האבן קיין חמץ בשעת מ'שעכט. so אויב האט ער געשאכטן אונזער קרבן פסח איז ער עובר אויף די לאו. וואס טאמער ער האט געשאכטן, ער האט נישט אינזין געהאט לשם פסח, ער האט אינזין געהאט לשלמים, לשלמים, האט ער נישט מקיים געווען די מצוה פון קרבן פסח, אבער ער האט נישט עובר געווען אויף די לאו פון האבן חמץ דעמאלטס, because פארוואס? ווייל דעמאלטס קומט עס אויס אז ס'איז נישט געווען קיין קרבן פסח. ושלא לשמו, אויב ער האט נישט אינזין געהאט וועגן דעם נאמען וועגן די קרבן פסח, נאר ער האט אינזין געהאט צו א קרבן שלמים, פטור איז ער פטור וועגן דעם, פארוואס? ווייל ס'הייסט א שחיטה שאינה ראויה, ס'איז נישט קיין ראויה, ס'איז נישט קיין שחיטה וואס איז ראוי פאר קרבן פסח, ווייל ער האט דאך נישט אינזין געהאט די ריכטיגע זין האבן, וועגן דעם האט ער נישט עובר געווען די לאו, אזוי ושאר כל הזבחים, ווען איינער שעכט ערב פסח נאכמיטאג, ווען ער חמץ אנדערע קרבנות, בין לשמה און סיי ער שעכט פאר זייער נאמען וועגן, און בין שלא לשמה און סיי נישט פאר זייער נאמען וועגן, למשל אלס שלמים, אלס א קרבן עולה, פטור איז ער פטור. ובמועד, איינער שעכט קרבן פסח אין יום טוב, ס'האט שוין מקריב געווען איין שעפסל פאר קרבן פסח, אבער ער האט נישט מקריב געווען ערב פסח, ער האט געווארט ביז פסח, און דאמאלטס טאר מען שוין נישט מקריב זיין די קרבן פסח, לשמו, אויב ער האט עס מקריב געווען לשם קרבן פסח, פטור איז ער פטור, כאטשיג ווייל די קרבן איז פסול, און אויב עס איז א פסול'ע קרבן האט ער נישט עובר געווען די לאו פון שעכטן די פסח ווען ער האט חמץ, so די עבירה האט ער נישט עובר געוועזן די לאו, האט א אנדערע פראבלעם, ושלא לשמו, אויב ער האט נישט אינזין געהאט, אויב האט ער די קרבן פסח געשחט'ן אין פסח נישט פאר זיין נאמען נאר אלס א קרבן שלמים, חייב איז ער חייב, ווייל די דין איז אויב מען האט מקדיש געווען א שעפסל פאר א קרבן פסח און מען האט עס נישט מקריב געווען ערב פסח, דארף מען עס שפעטער מקריב זיין ווי א קרבן שלמים, אה יעצט איז די קרבן, מילא איז דאך די קרבן פסח ווען מען האט מקריב געווען ערב אין פסח פאר א שלמים יא כשר, אויב ס'איז כשר האט ער עובר געווען אויף די לאו. ושאר כל הזבחים, און אויב ער האט געשחט'ן אלע אנדערע קרבנות, בין לשמם בין שלא לשמם, חייב איז ער חייב. חוץ מן החטאת, אדער קרבן חטאת ששחטה שלא לשמה, וועלכע מ'האט געשחט'ן אין פסח ווען מ'האט חמץ נישט פאר לשמה, איז מען פטור. זאגט די משנה, היי, הפסח נשחט ווען מ'האט געשחט'ן די קרבן פסח איז עס געווען בשלש כיתות, אין דריי גרופעס. שנאמר וואס עס שטייט, ושחטו אותו און זאלסט אים שעכטן כל קהל עדת ישראל. זעהן מיר אונז דריי לשונות פון congregation, קהל, א גאנצע קהל, עדת, א געמיינדע, און ישראל. זעהט מען אז יעדע איינס פון דעם זענען 10. זאגט קהל עדת ישראל, נכנסו כת הראשונה, רעדט מען פון דעם אז עס איז געווען מינימום 30 מענטשן. הראשונה, ווען עס איז אריינגעגאנגען די ערשטע כיתה, נתמלאה העזרה, די עזרה איז פול געווארן מיט מענטשן, נעלו דלתות העזרה, האט מען פארשפארט די טירן פון די עזרה, מען וועט שוין באלד זען אין די גמרא א מחלוקה צו מע האט עס פארשפארט, צו ס'האט זיך עס פארשפארט, how does it work ס'האט זיך עס, דידל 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 דידל, ניסים געווען, דידל, ס'איז געווען די ערשטע automatic door וואס מ'האט געהאט, היינט איז שוין א נארמאלע זאך, דו וואקסט צו צו, אמאל פלעגט מען זאגן ווען איינער לאזט אפן א טיר, זאג מיר ביסט געבוירן געווארן אין א אין א train station? ביסט געבוירן געווארן אין א, וויאזוי? ביסט געבוירן אין א elevator? ביסט געבוירן אין א אין שפיטאל? היינט זאגט מען יא, און ס'האט זיך אליינס געעפנט, ס'האט זיך אליינס צוגעמאכט, כ'ווייס נישט וואס דו פרעגסט. so דאס, דארטן איז געווען, ס'האט זיך, עס איז איין איין שיטה מ'וועט שוין באלד זען אין די גמרא, אז ס'האט זיך אליינס צוגעמאכט, but אין פשוט אין אן אנדערע שיטה איז אז מ'האט עס צוגעמאכט, as soon as ס'איז געווארן אנגעפילט די די quota, 10 30 מענטשן, טרודיום, מ'האט צוגעמאכט די טיר, ותקעו והריעו ותקעו, מ'האט געבלאזן שופר, תקיעו, תריעו, תקיעו, הכהנים עומדים שורה שורות, די כהנים זענען אויסגעפירט, אויסגעשירעט דארטן, איינס נאכן צווייטן, ובידיהם, און זייערע הענט זענען געווען בזיכי כסף, זילבערנע לעפעלעך, ובזיכי זהב, און גאלדענע לעפעלעך, but נישט געמישט, ס'איז געווען א עקסטערע שורה שכולה כסף, כסף, די שורה וואס איז געווען זילבער איז אלעס געווען זילבער, שורה שכולה זהב, א שורה וואס האט געהאט גאלדענע לעפלעך, זהב, איז געווען אלעס uniform, gorgeous, די כהנים האבן אנגעטון שיין בגדי כהונה, שיינע gorgeous בליטשקעדיגע שעפ לעפלעך, but די שעפ לעפל איז נישט געווען א טאפ אונטן, עס איז געווען שיף אזוי, א וואס? דו זאלסט נישט קענען אראפלייגן. ווייסטו ווי דו ביסט א builder, יא? so אין די שילן איז דא אזעלכע windows, האב איך געזען אז אמאל די contractor האט מיך מסביר געווען אז אין די שילן בויען זיי אז די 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 window sill זאל נישט זיין גראד, זאל זיין שיף, פארוואס? נישט לייגט מען שטריימל boxes, היט רעקלעך, ס'ווערט אייביג אנגעלייגט מיט זאכן, ס'ווערט שיף, לייג ארויף, לייג איך, לייג ארויף, יא, אזוי מאכט מען עס אזא אזא דאס. וואס? so, אה, מ'האט עס געהאלטן, ס'איז געווען א שעפ לעפל, מ'האט עס נישט קיינמאל אראפגעלייגט, מ'האט עס נישט געהאט קיין, ס'האט נישט געהאט קיין base, פארוואס? ווייל אויב מ'לייגט עס אראפ גייט עס ווערן פארגליווערט, מ'וועט זיצן דארטן, ס'וועט ווערן פארגליווערט, איינמאל ס'ווערט פארגליווערט איז עס פסול צו שפריצן. so מען האט עס געהאלטן אין איין מישן און האלטן, איינמאל ס'איז מען האלט עס אזוי האט זיך עס געריקט, ס'איז געווען אזוי שנעל די production, ס'איז געגאנגען אזוי, מען האט גע'שחט'ן, מען האט אריינגעלייגט די בלוט אין איין דאס, מען האט עס איבערגעגעבן, טשו טשו, און ווען עס איבערגעגעבן אהין, האט ער געגעבן די גאנצע און ער האט צוריק גענומען די ליידיגע, צוריק גענומען די גאנצע און צוריק גענומען די ליידיגע. אזוי ווי אזוי יא, אזוי ווי מען מאכט מצות יעדער האט זיך זיין דזשאב, ס'האט געדארפט זיין אלעס שנעל געדאנגען טשו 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 און ס'איז געווען millions of קרבנות, אזוי וועט זיך מען שוין באלד זען. און ס'איז געווען ושירה שכולה זהב זהב ולא היה מעורבין, ס'איז נישט געווען אויסגעמישט, ס'טייטש ס'איז געווען יעדער האט געהאט זיין color code, ברררפ גאלד, ברררפ זילבער, ולא היו לבזיכין שוליים, די לעפלעך האבן נישט געהאט אונטן קיין קיין דאס נאר ס'איז געווען שפיציג אזוי, שם יניחם אבל טאמער נישט so אויב וואלט עס געווען גלייך וואלט מען עס אראפגעלייגט ויקרש הדם און די דם וואלט געווען דזשעל און ס'וואלט געווארן פארגליווערט. משנה ו', שחט ישראל, א ישראל האט געשחט'ן קרבן פסח, א שעכטן קרבנות, מעג איך א ישראל אויך. וקיבל הכהן, אבער מקבל געווען, דאס איז געווען א כהן, ער האט עס איבערגענומען, נשא לחבירו, ער האט עס איבערגעגעבן פאר זיין חבר, וחבירו לחבירו, און דער חבר פארן אנדערן חבר, טשוק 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 טשוק, און ממלא את און מקבל את המלא, קודם האט מען גענומען די גאנצע, און מחזיר את הריק און צוריק געגעבן די, אזוי ווי ביי די וועלגער העלצער, מען געבט די clean ע און נאכדעם נעמט מען צוריק די די געשלאגענע. כהן הקרב אצל המזבח, דער כהן וועלכער שטייט לעבן נאנט צום מזבח, ער, זיין דזשאב איז געווען, זורקו, זריקה אחת, איין שפריץ כנגד היסוד, קעגן די יסוד. נאר די מזבח איז געווען אזוי, ס'איז געהאט די גליטשער אראפ, יא, די כבש, נאכדעם געווען מערב, צפון, מזרח, דרום, די square פון די מזבח. נאר די מערב זייט און די צפון זייט האבן געהאט א יסוד. that's it, מיט איין טפח אריין, דארטן זענען זיי געשטאנען אויסגעשירעט, און געגעבן א שפריץ, שוחט ישראל, יא, משנה ז', יצתה כת ראשונה, ס'איז ארויסגעגאנגען פון די עזרה די ערשטע כיתה, נאכדעם וואס זיי האבן געענדיגט זייער קרבן, ונכנסה כת שניה, אריין צווייטע מערב, צווייטע כיתה, יצתה שניה, נכנסה שלישית, כמעשה הראשונה אזוי ווי מ'האט געמאכט ביי די ערשטע כיתה, כך מעשה השניה, אזוי געווען די צווייטע והשלישית און די דריטע, און ווען מ'וועט אריינקומען קראו את ההלל, האט מען אנגעהויבן הללי, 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 שם השם י שם השם מבורך, ס'איז געווען beautiful, מ'האט געשפריצט בלוט און ס'איז געווען music א גאנצע מעתה וילין, וביזך שמש אם גמרו, אויב מ'האט געענדיגט די הלל און מ'האט נאך אלץ געהאלטן אינמיטן, שנו האט מען אנגעהויבן נאכאמאל, הללוקה האט מען אנגעהויבן נאכאמאל, repeat, מ'גייט אויף repeat, מ'האט איבערגעמאכט נאכאמאל, ואם שנו, און אויב מ'געענדיגט די צווייטע מאל מ'האט נאך אלץ נישט געענדיגט, שלשי שלישי האט מען געמאכט די דריטע מאל, אבער זאגט ער, אף על פי שלא עשו שלא שלשו מימיהם, כאטש מ'האט קיינמאל נישט געענדיגט די דריטע מאל, ס'איז קיינמאל נישט געווען, ווייל ס'איז געווען אזוי זריזות'דיג, it never happened in the history אז מ'זאל עס ענדיגן די דריטע מאל, ס'איז אייביג געווען finished ביי אסאך פארדעם, און אויב ביי די דריטע מאל האט זיך עס נאר אנגעהויבן. רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט, מימיהם של כת שלישית, ביי די דריטע כיתה, לא הגיע לאהבתי כי ישמע השם, איז מען קיינמאל נישט אנגעקומען צו לאהבתי כי ישמע השם, never ever, מ'איז אנגעקומען צו יענע קאפיטל, מפני שעמם מיעוטים, ווייל אירע מענטשן זענען געווען ווייניג, די דריטע כיתה איז שוין געווען א קלענערע כיתה, און ממילא איז שוין נישט געווען קיין צייט צו קענען ענדיגען די גאנצע זאך, מען האט אנגעהויבן הלל, און פון כפר אהבתי איז שוין געווען out. משנה ח', כמעשהו בחול, אזוי האט מען געטון אין קרבן פסח אין די וואכן, כך מעשהו בשבת, נאר די איינציגסטע difference איז געווען אזוי, אלא שהכהנים מדיחים את העזרה, די כהנים פלעגן אפשווענקען די עזרה שלא ברצון חכמים, די חכמים האבן נישט ליב געהאט די idea, וואס איז געווען, זיי פלעגן נעמען, די בלוט איז דאך געווארן, די עזרה איז דאך געווארן, קענסט זיך פארשטעלן וואס ס'גיסט זיך בלוט, ס'איז געווארן דאס, האבן זיי געהאט, וואסער איז ארויסגעקומען איין פלאץ, און די אנדערע זייט איז געווען א drainage. so האבן זיי פארשטאפט די drainage, זיי האבן געלאזט די וואסער ווערן אנגעפילט אביסל, און האבן געמאכט עפענען אויף די drainage און ס'איז געווארן אפגעשווענקט, אזוי האבן זיי געהאט אזא אפשווענקעניש, נאר די פראבלעם איז געווען, כאטשיג ס'איז געווען marble, די גאנצע floor איז געווען געמאכט פון marble, so ס'איז נישט געווען קיין פראבלעם, עכט פון שבת איז דא א פראבלעם פון מאכן ספאנדזשע ווייל מען מאריך, מען מאכט גלאט די floor, מען פילט אן די גריבלעך, ס'איז א פראבלעם, so ס'איז א שבות, ס'איז נישט קיין דאורייתא, ס'איז א שבות, אבער אין בעצם די הלכה איז אין בית המקדש נישט דא אזאך ווי א שבות, אבער דאך האבן די חכמים נישט ליב געהאט די גאנצע idea, ווייל זיי האבן נישט געהאלטן אז ס'איז important פארן קרבן, די כהנים האבן disagreed, די כהנים וואס איז זייער important פאר די קרבן, זיי האבן זיך ארומגעדרייט בארפיסיג דארטן, זיי האבן געפילט זיי ווילן נישט ארום walk ן מיט red footprints די גאנצע צייט, האבן דאס גאנצע געגעבן אזא וואש אויף אזוי, און דאס איז געווען איינע פון די זאכן וואס די חכמים האבן נישט אזוי ליב געהאט, אבער די כהנים האבן עס anyways געטון. רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט כוסו וממלאו האט די כהן אנגעפילט א בעכער מיט דם התערובת, ס'טייטש אלע בלוט וואס איז געווען אויסגעמישט אונטן, איז just in case איינע פון די קרבן פסח האבן זיך נישט געהעריג אנגעפילט צו גייט קומען א שפריץ אויפן מזבח, פלעגט מען נעמען פון די פון די mix of blood און נעמען איין איין כוס פון דעם און געבן א שפריץ ארויף אז just in case זאל מען האבן יוצא געווען פון דעם. די חילוק פון רבי יהודה איז, רבי יהודה האט געהאלטן, און די חכמים האבן נישט געהאלטן מיט דעם, די חכמים disagreed, רבי יהודה האט געהאלטן אז ווען ס'קומט צו אז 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 די בלוט פון יעדע קרבן פסח ווערט נישט, די חכמים האבן געהאלטן אז יעדע טראפ ווערט בטל אין די אנדערע בלוט, און מען קען נישט יוצא זיין מיט דעם. רבי יהודה האט געהאלטן אז ווען א מין מישט זיך אויס אין די זעלבע מין ווערט עס נישט בטל. so מילא האט מען געהעריג יוצא געווען אז די בלוט וואס קען זיין וואס איז געווען פון יענע קרבן איז געווארן געשפריצט, דאס איז נישט געווארן אויסגעמישט און אויס, עס איז נישט געווארן בטל אויס, ווייל די חכמים האבן יא געהאלטן עס ווערט אויס, איינמאל ס'ווערט געמישט מיט אנדערע, it cancels it out. און רבי יהודה האט נישט געהאלטן אזוי, וועגן דעם רבי יהודה האט געהאלטן מ'זאל נעמען איין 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 א בעכער, שוויפ ארויף. שוין. זרקה זריקה אחת על גבי המזבח ולא הועילו חכמים די חכמים האבן נישט עגריט מיט דעם. משנה ט'. כיצד תולין, איינמאל האט שוין געענדיגט שעכטן, האט מען יעצט געהאט די אלע שעפסעלעך זענען געליגן דארטן שוין, וואס טוט מען יעצט מיט דעם? עס איז געווען א א סיסטעם ווי עס האט געארבעט. תולין, מען האט עס אויפגעהאנגען עס איז געווען אזעלכע hooks דארטן, און מפשיטין, מען האט עס אפגעשינדן זייער הויט, אן קלוע של ברזל, עס איז געווען אזעלכע metal hooks וואס מען האט עס ארויפגעהאנגען דעם, היו קבועים בכתלים, עס איז געווען די גאנצע צייט אין די ווענט אזעלכע hooks, מען האט געגעבן א הענג אויף דעם און מען האט געמאכט זייער געשיקט, ובעמודים שבהן תולין און אויך אין די זוילן די די אין די poles שבהן תולין זיי האבן אויפגעהאנגען די שעפסלעך און מפשיט מען האט אפגעשניטן זייער הויט, וכל מי שאין לו מקום, עס איז נישט געווען יעדער פלאץ אזוי ווי ערב יום כיפור אין די מקווה האט נישט יעדער א פלאץ ווי אויפצוהענגען די די וועש, so וואס טוט מען? מען האט געמאכט א היימישע, מען האט גענומען העלצער, אריינגעלייגט דא דא, מען האט געמאכט אייגענע פראוויזאריש, מי שאין לו מקום לתלות ולהפשיט, מקלות דקים חלקים, האב געברענגט די דינע קלאטע one by twos שטעקעלעך, היה שם, ומניח על כתפו, מען האט ארויף איינער אויף איינעם אקסל און אן אנדערע אקסל, העלא, מען געווארן א אייגענע, מען האט ארויף דא, מען האט אנגעהאנגען דא, און מען האט געשאפט, מען האט עס אפגעשניטן, מען האט געמאכט א אייגענע beam אזוי, דו לייג ארויף דא, דו לייג דא, און מען האט עס געמאכט אזוי, אדער טאמער מען האט נישט געהאט קיין שטעקעלעך, וואס האט מען געטון? מניח ידו, ווי האלט מען דא? היה שם, ומניח על כתפו ועל כתף חברו, ותולה ומפשיט, מיט אויפגעהאנגען און אפגעשניטן. רבי אליעזר אומר, ארבעה עשר שחל להיות בשבת, די פערצנטע טאג אין ניסן, ס'טייטש ערב פסח וואס איז געפאלן אין שבת, האט מען נישט געקענט נעמען די שטעקענעס, מניח ידו, האט מען ארויפגעלייגט זיין האנט על כתף חברו, אויף די אקסלען פונעם חבר, ויד חברו על כתפו און אויף די אנדערע אקסל, מען האט געמאכט א human hanger, מען האט געמאכט איינער אויף די צווייטן, און מיט די רעכטע הענט האט מען אפגעשארן, זיין לינקע הענט איז געווען אזוי ווי א א א ווי הייסט עס נאר? א דאטיק איז באגראבן. ס'איז גוט צו וויסן פאר next time. so, מ'האט גענומען ביידע הענט, מ'האט עס ארויפגעלייגט איינער אויף די אנדערע אקסלען, און מ'האט געמאכט פון דעם אזא פראוויזארישע stage, אזוי ווי איך געדענק איך בין אמאל געווען אין לאנדאן, איינער פון די street performers האט געמאכט אזעלכע קונצן דארטן, און געפארן אויף אזא אויף א bike, געמאכט אזעלכע קונצן, און ער זאגט ער דארף א volunteer. קום הער, ווער איז א volunteer? יענער עפעס א יונגעלע קומט אהין, זאגט ער לאמיר זען, הייב אויף דיין הענט אזוי. יענער הייבט אויף די הענט אזוי, ער נעמט אראפ זיין זיין רעקל און ער הענגט עס אויף אויף דעם, און נעמט ער זיין הוט ער לייגט עס ארויף אויף דעם, שוין נו הייבט ער שמועסן סתם ער האט זיך געוואלט האבן סתם ווי צו לייגן זיין הוט און רעקל, האט ער געמאכט אזא הייב לייג א hook אזוי, so אמאל קען מען נוצן זיך מיט א באדינונג מיט א מענטש, so דארטן איז אויך געווען אזוי, מען גייט הענגען מען גייט דאס, שוין. next, משנה י'. משנה י', דאס איז די צענטע משנה און די לעצטע משנה פון די היינטיגע חק משניות. קרעו, מ'האט די שעפסל אויפגעריסן והוציא אימוריו, מ'האט ארויסגענומען זיינע פעטנס, יא, מ'האט עס גערופן אימורי, פארוואס? ווייל ס'איז געווען, לאמיך מיך דערמאנען פארוואס האט עס געהייסן אימורי, ווייל דארט האט מען געזאגט זאכן? כ'דענק שוין נישט. ונתנו במגס, מ'האט עס אריינגעטאן אין א שיסל, והקטירן על גבי מזבח, מ'האט עס מקטיר געווען אויפן מזבח. יצאו כת ראשונה, ס'איז ארויסגעגאנגען פון עזרה די ערשטע חברה, וישבו לה, זיי האבן זיך אוועקגעזעצט בהר הבית, שניה די צווייטע איז אריינגעגאנגען בחיל אין די עזרה פלאץ וואס האט געהייסן חיל, והשלישית די דריטע במקום העומדת איז געבליבן שטיין אויף זייער פלאץ. חשיכה ווען עס איז געווארן נאכט מוצאי שבת, יצאו זענען זיי אוועקגעגאנגען וצלו את פסחיהן זיי האבן געבראטן זייער פסחים און עס איז געווען עפעס א מורא'דיגע energy. לאמיר אריינגיין אין די גמרא מסכת פסחים דף ס"ד עמוד ב'. אמר רבי יצחק האט רבי יצחק געזאגט אין הפסח נשחט אלא בשלש כיתות, מען האט געשחט'ן דעם פסח מיט דריי כיתות, שהשלושים שלושים בני אדם יעדע איינער האט געהאט דרייסיג אין זייער group, מאי טעמא וואס האט געדארפט זיין דרייסיג? ווייל ס'שטייט קהל ועדה וישראל אזוי ווי אונז האבן פריער גערעדט, ס'דא דריי לשונות, ס'דא קהל, עדה און ישראל, each פון דעם איז צען, און מספקא לן אי בבת אחת אי בזה אחר זה, זיי זענען געווען מסופק צו ס'דארף זיין צוזאמען אלע דרייסיג, ס'מיינט צו זאגן צען צען צען, צו אלע דרייסיג דארפן זיין אין each. הלכך בעינן שלש כיתות של שלושים שלושים בני אדם, אין דעם האט מען געמאכט אז אלע each פון זיי זאלן זיין דרייסיג דרייסיג, דאי בבת אחת הא איכא, ווייל אויב איז דא אויב דארף עס זיין בבת אחת איז דאך שוין דא מינימום דרייסיג, ואי בזה אחר זה הא איכא איז אויך דא דרייסיג דרייסיג דרייסיג. הלכך זאגט ער אבער בחמשין נמי סגיא, מיט פופציג איז אויך גענוג, הארג די דאהר, זיי האבן געהאט דרייסיג אין די ערשטע group, ס'איז ארויסגעגאנגען צען חברה, מ'האט אריינגעברענגט צען נייע חברה, so האלט מען שוין ביי פערציג, ס'איז ארויסגעגאנגען די נעקסטע גרופע צען, מ'האט אריינגעברענגט נאך צען, האלט מען שוין ביי פופציג, און עס איז געווען פופציג. דעיילי תלתין ועבדין, אזוי איז געווען אז זיי זענען אריינגעגאנגען דעמאלטס אינעווייניג און זיי האבן געטון זייער עבודה, אלו עשרה, קודם איז געווען דרייסיג און זענען געבליבן דארטן אזוי ווי איך האב יעצט געזאגט, אלו עשרה זענען ארויסגעגאנגען צען ונפקו עשרה זענען אריינגעקומען צען, אלו עשרה זענען אריינגעקומען צען ונפקו עשרה ארויסגעגאנגען צען, נכנסו כת ראשונה, שוין, זאגן מיר ווייטער, נכנסו כת ראשונה וכו', איתמר. אביי אמר, ננעלו תנן, ס'האט זיך, ס'האט זיך צוגעמאכט די טיר, ווער האט צוגעמאכט די טיר? רבא אמר, נועלין תנן, אביי זאגט אז ס'האט זיך פארמאכט על פי נס, רבא אמר, נועלין תנן, מ'האט עס פארמאכט, ס'איז געווען א פארמאכער, ער איז געווען אזוי ווי אמאליגע צייטן די elevator פלעגט האבן א מענטש וואס איז געווען אינעווייניג און ער פלעגט צומאכן די טיר און האט געזאגט וועלכע button וועלכע דארפסטו גיין און געדרוקט, ס'איז געווען א elevator man, יעדע בילדינג וואס האט געהאט א elevator איז געקומען מיט א elevator man, שפעטער ווען ס'איז געווארן אויטאמאטיק האט מען געזאגט אוי אלע דזשאבס ווערן פארלוירן, ס'איז געווען די AI פון יענע צייטן, איינער האט איבערגעגעבן פון דאן און ווייטער אויטאמאטיש, פלינג און קלינגען, איז ארויפגעגאנגען טשששש ביז זעקסטע שטאק, אמאליגע צייטן איז געווען אלעס elevator man, ער איז געשטאנען דארטן, ער האט אנגעפירט עפענען און צומאכן, so לויט אביי ורבא די מחלוקת צו ס'האט זיך אליינס פארמאכט על פי נס, און ווען ס'האט שוין געוואוסט פונקטליך וויפיל ס'איז אנגעפילט געווארן די quota, טרולינג פארמאכט, א קענסט נישט אריינגיין, אדער איז געווען דארטן א guard און ער געוואטשט, that's it, מ'האט שוין 30, אראפ, צומאכט צו, און יעצט טוט זיך קיין עבודה, פינג, ארויס, אריין, so. רבא אמר נועלין תנן האט עס נישט פארפארט. מאי בינייהו, וואס איז די חילוק? איכא בינייהו למיסמך אניסא. די חילוק פון די צוויי איז, וואס איז די חילוק? ביידע האבן פארמאכט. די חילוק איז צו מען קען זיך סומך זיין אויף די נס צו נישט, ווייל ס'איז געווען א נס. ווען זיי אריינגעקומען האט מען געטראסט אז ס'גייט זיך צומאכן אין די ריכטיגע צייט. אביי אמר ננעלו תנן, כמה דעיילי מעלי וסמכין אניסא. וויפיל מענטשן וועלן אריינקומען זאלן זיי אריינקומען, וסמכין אניסא. מען האט זיך פארלאזט אויף א נס אז די טירן זאלן זיך אליינס פארמאכן, אז ווען זיין דריי כיתות. רבא אמר נועלין תנן אז די משנה אויף די כהנים האבן פארמאכט די טירן, ולא סמכין אניסא, מ'האט זיך נישט סומך געווען אויף א נס, נאר ס'איז געווען פראקטיש, מ'האט געציילט, טאק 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 טאק, מאכט צו. איי והא דתנן האט געלערנט, אמר רבי יהודה, רבי יהודה האט געזאגט אזוי, חס ושלום שעקביה בן מהללאל נתנדה. ס'איז דא א משנה מסכת עדיות וואס שטייט דארטן, אז ס'איז געווען עקביה בן מהללאל האט עדות געזאגט אויף פיר זאכן, און ער האט עפעס דורך דעם געטשעפעט שמעיה און אבטליון וואס זענען געווען גרים דעמאלטס, און די משנה פארשטייט אז מ'האט אים געלייגט אין חרם ווייל ער האט חוזק געמאכט פון שמעיה און אבטליון וואס זענען געווען אזעלכע גרויסע צדיקים, און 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 האט מען אים געלייגט אין חרם אזוי אין נידי נתנדה. זאגט רבי יהודה, חס ושלום צו זאגן אפילו אזא זאך שעקביה בן מהללאל נתנדה, ער איז דאך געווען דער גרעסטער צדיק, שאין עזרה ננעלת על כל אדם בישראל בחכמה וביראת חטא כעקביה בן מהללאל. אלע אידן דארטן, די טיר האט זיך נישט פארשפארט דארטן, ווען ס'האט זיך פארמאכט די טירן פון די עזרה ביים מאכן די קרבנות פסח, איז צווישן די מענטשן אין די עזרה קיינמאל נישט געווען אזא געלערנטער מענטש און אזא ירא שמים ווי עקביה בן מהללאל. so וויאזוי טייטשט מען אויס די משנה לויט ביידע שיטות? זאגט ער קלאר, זייער simple, ס'בלייבט אלעס די זעלבע, נאר איין שטיקל change, איינמאל האט זיך עס פארמאכט אליינס, און איינמאל האט מען אליינס פארמאכט, ס'בלייבט ווייטער די זעלבע story. אביי מתרץ לטעמיה ורבא מתרץ לטעמיה, אביי מתרץ לטעמיה זאגט ער אז אין בעזרה בשעה שננעלה, ווען ס'האט זיך פארשפארט על כל אדם בישראל בחכמה וביראת חטא כעקביה בן מהללאל, ורבא מתרץ לטעמיה אז אין בעזרה בשעה שנועלה אז מ'האט קיינמאל נישט פארמאכט די טיר על כל ישראל בחכמה וביראת חטא כעקביה בן מהללאל, עס איז קיינמאל נישט געווען אזא דערהויבענער מענטש ווי עקביה בן מהללאל. ניין. תנו רבנן האבן די רבנן געלערנט, בעולם לא נתמעך אדם בעזרה. ס'איז קיינמאל נישט געווען אזא זאך א מענטש זאל צודריקט ווערן אין די עזרה. ס'איז געווען אזא ריזיגע עולם דארטן, אז ס'וואלט געקענט געשען tragedies איבער tragedies. Never happened. חוץ פסח אחד. אייביג דא א חוץ. איינמאל געווען איין פסח, און שהיה בימי הלל, ס'איז געווען די צייט פון הלל, און ס'איז געווארן נעבעך צוקוועטשט געווארן דארטן א מענטש, שנתמעך בו זקן אחד, ס'איז געווען א אלטע מענטש וואס איז נעבעך צודריקט געווארן. והיו קוראין אותו, מ'האט געגעבן א נאמען א nickname פאר יענעם פסח, פסח מעוכין, א צודריקטן פסח. יעדער געווען sad ווייל ס'איז איינער געווארן צודריקט, ס'האט געהייסן דער צודריקטער פסח. און אז מ'רעדט שוין וועגן nicknames פאר די פסח, פארציילט ער נאך א מעשה. תנו רבנן האט געוואלט לערנען פעם אחת ביקש אגריפס המלך. אגריפס המלך האט געזאגט אזא ריזיגע עולם קומט, מ'דארף וויסן וויפיל מענטשן קומען. איך געדענק די ערשטע מאל מ'קומען אויף אומאן, האט מען געזאגט וויפיל מענטשן קומען, וויאזוי קען מען דאס ציילן? יענע צייט האט מען געדארפט האבן וויזאס. האבן זיי אויסגערעכנט וויפיל וויזאס מאכט מען בערך פאר די און די צייט, האבן זיי געהאט 10,000, but ס'נישט געווען קיין קלארע number עכט ווייל אסאך מענטשן האבן געמאכט דעמאלטס וויזאס קיין אוקריינע, נישט אלע קומען אויף אומאן, ס'געווען גוים וואס זענען געקומען פון אנדערע פלעצער האבן אויך געמאכט וויזאס, האט מען געדארפט אויסרעכענען פון די היימישע געגנט, און ס'איז אויסגעקומען בערך 10,000 דעמאלטס, ס'איז 1999 נאך. יעצט אבער רעדן אונז דא פון מ'האט געברענגט די עליית הרגל צו מאכן קרבן פסח דא, so האט די אגריפס המלך האט געוואלט א list, how many people, how many קרבנות, וויפיל, וואס גייט דא פאר, געב מיך די number, איך דארף די stats, געב מיך די numbers. שוין, ער האט געוואלט, ליתן עינו באוכלוסי ישראל, געוואלט וויפיל אידן זענען זיי דארטן, אמר ליה לכהן גדול, האט ער געהייסן צום כהן גדול, תן עיניך בפסחים, האלט אן אויג אויף די פסחים און געב א קוק וויפיל זענען, אונז ווייסן דאך וויפיל מענטשן גייען אויף א קרבן פסח, דו וועסט אויסרעכענען וויפיל קרבן פסחים זענען געווארן מקריב, העט מען קענען אויסרעכענען וויפיל מענטשן זענען געווען דא. נטל כליה מכל אחד, האט ער גענומען די ניר, די kidney פון יעדע בהמה, און מען האט עס נאכדעם אפגעציילט, ונמצא איז אויסגעקומען שם שישים ריבוא זוגי כליות, צוויי מאל 600,000, דאס הייסט 600,000 פאר נירן, דאס מיינט צו זאגן 600,000 times two which is one point two מיליאן נירן, רעכן אויס, יעדע איינס איז דא מינימום 10 מענטשן, 12 מיליאן מענטשן האבן געברענגט, און דאס איז אלעס אן די אלטע מענטשן, אן די מענטשן וואס האבן נישט געקענט עסן קיין קרבנות, דאס איז נאר די legitimate חברה. כפליים כי יצא מצרים, צוויי מאל אזוי גרויס ווי מצרים אזויפיל נירן האט ער געהאט, חוץ מטומאה, דאס איז חוץ נאר די מענטשן וואס זענען נישט געווען, וואס זענען געהאט טומאת מת, אדער שהיו בדרך רחוקה, מענטשן זענען געווען ווייט אוועק פון ירושלים, זיי ברענגן נישט קיין קרבן פסח ערב פסח נאר ווען זיי ווערן אנגעשטופט פון קרבן פאר פסח שני, דאס רעדט מען פון די original פסח, that's how big it was. ואין לך כל פסח ופסח שלא נמנו עליו יותר מעשרה בני אדם, ס'איז נישטא קיין קרבן פסח וואס זאל נישט זיין געציילט מיט מער ווי 10 מענטשן, קומט אויס א חשבון פון מער ווי 12 מיליאן אידן, העלאו! העלאו! Unreal! והיו קוראין אותו, יענע פסח האט מען אנגערופן פסח מעובין, א דיקע פסח, but עס איז געווען אסאך, אזויפיל מענטשן, מען האט עס אנגערופן א פעטע פסח. פרעגט די גמרא, מען האט געלערנט נוטל כליה, ווייסט דא קומט מען אריין, wait a minute, טוט דאך נישט מיט על פי הלכה, די נוטל כליה, די כהן הגדול האט גענומען א ניר פון יעדע קרבן פסח, ובעי אקטורי, מען דארף דאך עס מקטיר זיין, וויאזוי קען ער גענומען צו ציילן? ענטפערט די גמרא, נע נע נע, נישט גענומען אריין געלייגט אין א safe, דהדר מקטר ליה, ער האט גענומען, ער האט עס געציילט, איינס, צוויי, דריי, און נאכדעם האט עס גלייך מקטיר געווען. וכתיב שטייט והקטירו, מען דארף אים מקטיר זיין לשון יחיד, לערנט מען עס שלא יערב חלביו של זה בזה, מען טאר נישט צוזאממישן די איברים פון די קרבנות מיט די אנדערע, so וויאזוי קען זיין אז די נירן האבן אלע מקטיר געווען עקסטערע? ענטפערט די גמרא, ניין, דהדר מקטר להו חדא חדא, נאכן ציילן האט ער יעדע ניר מקטיר געווען עקסטערע פאר די קרבן, ער האט עס דעמאלטס מקטיר אזוי ווי עס האט געדארפט, ער האט עס נאר געציילט, וויאזוי? ותניא צום זיך לערנען והקטירם, ער זאל זיי מקטיר זיין שטייט לשון רבים, דאס מיינט זאגן שיהי' כולו כאחד, די איברים פון יעדע קרבן דארפן מקטיר זיין צוזאמען מיט די קרבן, וויאזוי האט מען אפגעשיידט די ניר עקסטער דא? זאגט ער ניין, דאס איז נישט אפגעשיידט, אלא תפיסא בעלמא דשקיל מיניה, די כהן גדול האט גענומען געהאלטן אין די האנט די ניר, און ער האט געזאגט פאר די שליח, דארט איז געווען די שליחים פון די קעניג, און ער זאגט איינס, צוויי, דריי, און יענער וואס האט געטון עד דיהבין ליה מידי דאחרינן, ער האט גענומען coins אדער בונדלעך, און פאר יעדע coin האט ער אריינגעלייגט, טק טק, און ער האט געהאט א זאק און האט אריינגעלייגט טק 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 טק, נאכדעם האט מען עס אפגעציילט, so דען ער האט עס געציילט לויט די נירן, אבער די נירן האט ער גלייך מקטיר געווען, און ער האט געהאט דארטן קליינע bones, coins אדער אדער beans אדער whatever ס'איז געווען, שפעטער האט מען געמאכט די חשבון און ס'איז אויסגעקומען פונקטליך אזוי ווי מ'האט פריער אויסגערעכנט. זאגט די הייליגע זוהר הקדוש, די זוהר הקדוש גייט רעדן עפעס א מורא'דיגע fascinating זאך, אז ס'איז געווען, אז ס'איז דא אין די אין די גן עדן, אונז זאגט מען גן עדן, מ'גייט גן עדן, גן עדן, גן עדן, וואס איז גן עדן? ס'איז דא אפאר levels אין גן עדן, ס'איז דא גן און ס'איז דא עדן, און ס'איז דא, אונז האבן שוין גערעדט אסאך מאל, אז ס'איז דא פיר עולמות, יא? ס'איז אונז זעמער אין די עולם העשיה, אונז זעמער עולם העשיה, נאכדעם וואס דא איז דא א העכערע level, עשיה, יצירה, בריאה, עשירה בריאה יצירה און אצילות, און ס'איז נישט יעדער קען אנקומען צו די העכסטע, אונז זעמער נאך אונז זעמער stuck אין עשיה, און דאס איז אונזער עבודה, אונז דארף מיר טון ארבעט, און נאכדעם איז דא א פלאץ ווי די מלאכים געפינען זיך, נאכדעם א פלאץ ווי די בריאות וואס זענען נאכנישט באשאפן געווארן געפינען זיך, און די גן עדן גיהנום, די גן עדנס וואס מ'גייט יעצט אויסרעכענען, איז רעכנט די משנה, זאגט דער זוהר הקדוש, אז מ'רעכנט דא אויס איז דא צוויי גן עדנס וואס זענען main main parts, ס'איז דא איינס וואס אין די עולם הבינה, דאס איז זייער א הויכע פלאץ דארטן, ס'איז נאך אסאך גרעסער, און דאס איז פאר די וואס זענען אנגעז וואס זענען עכט באווארנט מיט מידת היסוד, און דאס הייסט גן עדן העליון, און די עולם הבריאה. נאכדעם די מלאכים געפינען זיך אין יצירה. און די נשמות זענען אויף א העכערע מדריגה ווי די ווי די מלאכים, ווייל זיי זענען אין ממש אין אין עולם הבריאה. נאכדעם איז דא א צווייטע גן עדן וואס הייסט גן עדן התחתון, דאס איז אין עולם העשיה, עולם העשיה האט א ארץ ושמים, ס'האט אלע די heavenly זאכן אין עולם העשיה, און דארט אין עולם העשיה איז דא אין די מלכות דארטן, אין די חכמה איז דא דארטן, דאס הייסט ס'איז אין מלכות, איז דא דארטן שמים, און דארטן איז דא, און דאס איז מקבל די שפע פון די, פון די, פון די, פון בינה, פון די אויבערשטע גן עדן, און די צדיקים וואס זענען אויסגערייניגט, און די נשמות וואס זענען נאכנישט געבוירן, זענען נאך קיינמאל נישט געזינדיגט, זענען נאך קיינמאל נישט, זענען נאך קיינמאל נישט אראפגעקומען, זיי קענען ארויפגיין אויף די אויבן, די עולם הנשמות, אויך דארטן אין די גן עדן עליון אין בריאה. און נאכדעם איז דא נאך איינס וואס גייט אויסרעכענען באלד, וואס איז נאך העכער פון דעם אלעם, און דארטן גייען די צדיקים וואס זענען קיינמאל נישט געווען recognized אלס צדיקים, זיי זענען געווען באהאלטענע צדיקים, ס'איז ל' ו' צדיקים, די צדיקים וואס קיינער האט נישט קיינמאל געגעבן קיין אויבן אן און קיין pictures פון אור כל העולם כולו, זיי they never made in this וועלט as א צדיק, זיי האבן געהייסן אפשר א קוקו אפילו, זיי האבן געהייסן עפעס א plain ער מענטש, אבער באהאלטענערהייט זענען זיי געווען מורא'דיגע הויכע צדיקים, און וויבאלד זיי האבן נישט באקומען גארנישט אויף די וועלט, זיי באקומען נאך א העכערע פלאץ, וואס מ'האט קיינמאל נישט געוואוסט דא, און זיי האבן קיינמאל נישט באקומען appreciation אויף די וועלט אויף וואס זיי וואס זיי האבן אויפגעטון אויף די עולמות העליונות. זיי באקומען אויף א פלאץ וואס א מענטש נישט משיג, מען קען נישט אנקומען דארטן, ווי די שכינה רוהט בהיכל המלך דארטן, און דאס איז א מענטש כלא יראני האדם וחי, א מענטש וואס לעבט קען נישט אנקומען דארטן, אבער נאכן שטארבן קען מען אנקומען צו די highest of the high level. יעצט לאמיר אריינגיין אינעווייניג. תא חזי קום און זע. זכאין דזכאין, ס'איז דא צדיקים וואס זענען זוכה לאתקשרא בצרורא דחיי, צו ווערן מקושר אין די צרור החיים, און דאס זענען געווען צדיקים וואס האבן זיך אפגעהיטן ביסוד, אינון זכאין למחמי, זיי זענען זוכה צו זען ביקרא עילאה אין די כבוד פון עילאה, ביקרא עילאה דמלכא קדישא, אין די כבוד פון מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, כמה דאת אמר אזוי ווי ס'שטייט, לחזות בנועם השם, ולבקר בהיכלו, ולבקר ולבקר בהיכלו, ולבקר בהיכלו, לחזות בנועם השם, זיי זענען זוכה צו קענען זען די זיסקייט פונעם אייבערשטן, און זיי קענען באזוכן דארטן אינעם היכל פונעם אייבערשטן, ואינון מדוריהם יתיר ועילאה מכל אינון מלאכין קדישין, זייער וואוינונג איז נאך העכער און זיי זענען נאך גרעסער ווי די פלאץ ווי די הייליגע מלאכים זענען, וואס טייטש זיי זענען עולם היצירה נישט אין בריאה, וכל דרגין דלהון, זייער דרגה דההיא אתרא, יענע פלאץ עילאה, יענע הויכע פלאץ לא זכאין עלאין ותתאין למחמי ליה, דארטן זענען נישט זוכה, די פלאץ איז נישט זוכה נישט דער אויבערשטער נישט די angel אים צו זען, הדא דכתיב אויף וואס מען קען עס נישט זען שטייט, עין לא ראתה אלקים זולתך, א אויג קען עס נישט זען. ואינון דלא זכאין כל כך בעינן, און די וואס זענען נישט ראוי אזוי ווייט צו ארויפצוגיין דארטן אין די פלאץ, דוכתא אית לון לתתא כפום אורחייהו, זיי האבן א פלאץ אונטן אזוי ווי די מהלך, אזוי ווי זיי, אזוי ווי זייערע וועגן, ואינון אבער זיי לא זכאין לסלקא לההוא אתר, זיי זענען נישט זוכה, כאטש זיי זענען געווען צדיקים, קענען זיי אבער נישט ארויפגיין ביז אויבן, און למחמי און צו זען כמה דחמאן אינון דלעילא, צו קענען זען די וואס די צדיקים אויבן קענען זען, ואינון קיימי בקיומא דעידן דתתאה ולא יתיר, זיי זענען זוכה צו קענען זיין די גן עדן פון אונטן, די גן עדן התחתון, אבער נישט מער פון דעם. ואי תימא מאן עידן תתאה, פרעגט ער וואס הייסט עידן תתאה? אלא דא עידן דאיקרי חכמה תתאה. סא יעצט האט מען שוין גערעדט אז די אין קרבן אין די עולם העשיה, אין יעדע אין יעדע ספירה איז דא אלע 10 ספירות אין הויז. ס'טייטש אין כתר איז דא כתר חכמה בינה, כתר גבורה תפארת, נצח הוד יסוד מלכות. אין חכמה איז אויך דא אלע 10. און אין מלכות וואס איז די lowest, ווי די נידריגסטע וואס געפינט זיך דא אין דארטן איז אויך דא כתר חכמה בינה. so דארטן אין חכמה פון די lowest פון מלכות, דארטן געפינט זיך די גן עדן התחתון. ואי תימא מאן עידן תתאה, ער איז דא עידן דאיקרי חכמה תתאה. דאס איז די ספירה פון חכמה אין די אונטערשטע גן עדן. ודא קיימא על גן דבארעא, ודא קיימא על גן דבארעא, ואשגחיסי, דאס הייסט זיי זענען אין די גן פון דאס פון עולם העשיה, ואשגחיסי דהאי עידן עלי ולא יתר, ואילן קיימא בהאי גן, ואתהני מעידן דא. זיי האבן אז ס'איז יונק פון דעם אז זיי שטייען אין די גן, און די צדיקים זענען נאר זוכה צו דעם, זיי שטייען אין די גן, וואס דאס איז גן, ווי קומט עס אריין צו גן דא? די גן איז א גן, אזוי ווי א מענטש האט א beautiful פאלאץ און ס'האט א garden outside אויך. so די garden איז נישט די פאלאץ, but די garden איז א חלק פון די פאלאץ, ס'איז נאר אויף א קלענערע אופן, איינער וואס קען אריינגיין אין די פאלאץ אליינס איז א העכערע rank. so דאס איז דא גן, איז דא עדן אליינס. עדן איז די highest level, די גן איז די גארטן פון עדן. so די גן עדן התחתון איז די גן לגבי די עדן אויבן. that's how, און די עדן איז די עדן פון די גן אונטן. so עס מיינט צו זאגן אז ס'איז צוויי levels, but ס'איז basically ביידע איז גן עדן, נאר דאס איז א level וואס איז מער אויף א lower level און דאס איז מער אויף א higher level. ואילן קיימא בהאי גן, ואתהני מעידן דא, אז זיי, די צדיקים זענען זוכה נאר צו דעם, שטייען אין דעם גן און זענען נהנה פון די עדן, פון די זיו השכינה וואס שיינט אריין דארטן. מאי בין עידן תתאה לעילאה, פרעגט ער וואס איז די חילוק צווישן עדן אונטן און אויבן? ס'איז אזא חילוק כיתרון האור מן החושך, like light און dark, like ס'איז הימל און ערד, דאס איז ליכטיג און דאס איז פינסטערניש לגבי דאס דעם. עידן תתאה, די אונטערשטע גן עדן ווערט אנגערופן איקרי עדנא, דאס איז די נאמען עדנא מלשון נקבה, א לשון אז ס'איז א feminine לשון. עידן עילאה איקרי עידן, נישט עדנא, עידן, דכר, וואס איז מער א masculine. עליה כתיב עין לא ראתה אלקים זולתך, אז ווער ס'האט נישט פוגם געווען אין די יסוד, ער קען אנקומען צו די הויכע פלאץ. האי עידן תתאה, די אונטערשטע עידן ווערט אנגערופן איקרא גן לעידן דלעילא, ווערט אנגערופן די גארטן פון די אויבערשטע עידן, compared צו די עידן אויבן איז ער נאר אווי א גן, והאי גן איקרא עידן לגן דלתתא, יענעמס גן ווערט אנגערופן עידן צו די צו די גן פון דא אונטן. יענעמס גן, די אויבערשטע גן, וואס איז כאטשיג ס'איז נאר א גן, איז compared צו די עידן פאלאץ פון דא אונטן. ואילן דמשתכחי בגן תתאה, די וואס געפינען זיך אין די אונטערשטע גן, איז הנן מהאי עידן דעילאי, זענען נאך אויך הנאה, זיי האבן נהנה פון די אויבערשטע גן עדן, ס'הייסט אפילו זיי זענען אין די אונטערשטע גן עדן, האבן זיי הנאה אפאר מאל אין יאר, ווייסט ווען? בכל שבת ושבת, יעדן שבת קענען זיי access ן די גן עדן העליון אויכעט, בכל ירחא וירחא אין יעדע ראש חודש, הדא דכתיב, והיה מדי חודש בחדשו, און מדי שבת בשבתו. ועל האידן אמר שלמה, און אויף דעם האט שלמה געזאגט אין קהלת, משבח אני את המתים מן החיים אשר המה חיים עדנה. אז די מתים בין איך משבח מער פון די חיים אשר המה חיים עדנה. וואס איז עדנה? דהא אילין בדרגא עילאה יתיר מינייהו, ווייל זיי זענען אין א העכערע מדריגה ווי די אנדערע. מאן אינון שכבר מתו? מאן אינון שכבר מתו וקבילו עונשא תרי זימנין. די זענען צדיקים וואס זענען שוין געשטארבן איינמאל, זיי זענען צוריק אראפגעקומען אויף די וועלט און זיי האבן זיך אויסגערייניגט און זענען געקומען נאכאמאל ארויף אויבן, זיי האבן שוין צוויי מאל באקומען זייער עונש פון שטארבן, ואילן איקרון כסף מזוקק, זיי ווערן אנגערופן אויסגעלייטערטע זילבער, אזוי ווי אין א הייסע קעסל ווען מען נעמט זילבער און מען לייגט עס אריין אין גאר א הייסע פלאץ, ווערט אלע די שמוץ וואס איז דא אינעווייניג ווערט אויסגעלייטערט און ס'בלייבט נאר pure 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 גאלד, so ווען א צדיק קומט אראפ נאכאמאל אויף די וועלט לייטערט ער זיך אויס נאכאמאל און ער קומט צוריק ער איז שוין אזוי clean יעצט, יעצט גייט ער ארויף אין יענע גן עדן, דעאל לנורא זימנין תרין, ער גייט אריין איין מאל דארט אין פייער און נאכאמאל אריין פייער, ווייל ס'שטייט מיתה איז מכפר, so ער האט דורך ער האט experienced מיתה צוויי מאל, איז ער מכפר געווארן א double כיפור, ער איז געווארן ממש completely ריין, ונפיק מיניה זוהמא, אלע זוהמא, אלע שמוץ ווערט אוועקגעגאנגען פון אים, ואתברר און ער ווערט אויסגעלייטערט, ואתנקי און ער ווערט ריין, און זיי זענען זוכה ארויפצוגיין צו די גן עדן העליון. וטוב משניהם את אשר עדן לא היה. און נאך בעסער פון זיי ביידע איז די עדן וואס איז נאך זענען נאך זענען נישט זענען נאך קיינמאל נישט אראפגעקומען, די נשמות וואס זענען נאך קיינמאל נישט אראפגעקומען אויף די וועלט, זיי האבן קיינמאל נישט געהאט קיין chance אפילו צו ווערן טמא, און במילא זיי האבן קיינמאל נישט געזינדיגט, ההוא רוחא דקאים לעילא ואתעקל לנחתא לתתא, די נשמות, ס'איז דא א נשמה, ס'איז דא א פלאץ וואס הייסט אין יענע וועלט וואס הייסט גוף, אזוי שטייט אין די גמרא, אין בן דוד בא, משיח גייט נישט קומען עד שתכלו כל הנשמות שבגוף, אלע נשמות קומען ארויס פון דארט אין יענעם גוף, דעמאלטס גייט משיח קומען, so אפילו, so טאמער די נשמות זענען נאכנישט ארויסגעקומען פון יענעם גוף, פון יענע פלאץ וואס הייסט גוף, זיי געפונען זיך אויך אין דעם הויכן פלאץ דארטן, so ההוא רוחא דקאים לעילא ואתעקל לנחתא לתתא, דער רוח שטייט אויבן און ס'האלט צוריק אראפצוקומען אונטן, דהא קאים בקיומיה ולית להו לקבלא עונשא, זיי שטייען אין זייער אין זייער פעסטשטעלונג דארטן, און זיי און זיי האבן נישט קיין עונש ווייל זיי האבן נאכנישט געזינדיגט, ואית להו מזונא מהאי מזונא עילאה דלעילא לעילא, און זיי באקומען זייער שפייז, זייער nourishment, פון דעם פלאץ וואס איז די high of the high, וואס איז גן עדן העליון. פון כתר חכמה און בינה, פון די highest levels פון כתר חכמה און בינה. טב מכולהו, די בעסטע פון אלע די פלעצער, איז מאן דלא אתפרש, איינער וואס האט זיך נישט אפגעטיילט פונעם אייבערשטן, און ער האט זיך אפגעהיטן זייער שטארק, ולא אתגלי, און ער האט זיך נישט אנטפלעקט, he wasn't there to show how הייליג ער איז, ער האט זיך נישט באוויזן זיין הייליגקייט, ער האט נישט פארלאנגט זיין כבוד פאר ווער ער איז געווען, ער האט זיך געהאלטן באהאלטן, וכל מילוי און אלע זיינע זאכן בסתימין האט ער געטון באהאלטענערהייט, ס'האט אויסגעקוקט אינדרויסן ער איז סתם א ליידיגייער, ס'האט אויסגעקוקט סתם ער איז סתם א עריץ, ס'האט אויסגעקוקט סתם ער איז עפעס א ער איז א nobody, but די מענטשן האבן נישט געוואוסט דאס, but באמת איז ער געווען א למד ו' צדיק און אויף דעם איז די וועלט געשטאנען, די מענטשן, די נשמות, גייען נאך אויף די העכסטע level, דהאי זכאה חסידא דנטר פקודי אורייתא, זיי זענען אזוי אזא צדיק וואס האט אזא מין חסיד וואס האט אפגעהיטן די מצוות פון די תורה, וואס מיינט צו זאגן ער האט געהיטן פון די לא תעשה'ס, ער האט זיך געהיטן פון די לא תעשה'ס, וקיים לון און מקיים געווען די עשה'ס, ער האט מקיים געווען סיי די עשה'ס און זיך אפגעהיטן נישט צו עובר ווערן אויף די לא תעשה'ס, דאס איז די נטר פקודי מיינט צו זאגן די לא תעשה'ס, וקיים לון און מקיים געווען דאס איז די עשה'ס, ואשתדל באורייתא יומם ולילה און זיי האבן זיך אייביג עוסק געווען אין די תורה בייטאג און ביינאכט, דא איז אחיד איז הנה בדרגא עילאה. די, זיי האבן זיך אנגעכאפט און נהנה, זיי זענען נהנה פון אזא הויכע מדריגה, העכער על כל שאר מענטשן, העכער ווי אלע אנדערע מענטשן, וכולהו אתאחדן בכיפה דהאי, אדער וכולהו אתאוגדן, יעדער איינער, מען געט זיך א קוק און מען זעט, ווען מען קומט אן אין גן עדן, מען זעט, wow, קוק ווי הויך יענער איז אנגעקומען, wow, ווען איך וואלט געקענט, ווען איך וואלט, איך זע יעצט אז ווען איך וואלט מיך מער אריינגעטון און מער, מער זיך, מער אפגעהיטן אדער מער סיי וואס, וואלט איך אנגעקומען צו א העכערע מדריגה. so ווען ס'קומט אן דארטן, everybody sees, wow, ווי הויך איך, ווי הויך איך בין, וואלט איך געקענט אלץ אנריטשן נאך העכער. דאס זאגט די זוהר פאר אונז, זאל מען וויסן דאס, אז ווען עס טוט מען די עבודה, זאל מען וויסן אייביג, you can always reach for the highest. קיינמאל נישט אויפגעבן און זאגן settle ען, okay, איך בין אויף א גוטן פלאץ. נאר זע איך, ווי נאך קען איך זיין העכער, ווי קען איך זיין נאך העכער. און אז ס'מיינט צו זאגן איך באהאלטן מיינע גוטע זאכן וואס איך טו, beautiful. But try to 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 reach to the highest. און ס'איז דא א מעשה פון די בעל התניא, די הייליגע בעל התניא האט געהאט אז די אונטערשטע פלאץ האט מען גערופן אין זיין הויז די גן עדן התחתון, און אויבן האט געהאט steps ארויף, און אויבן האט מען גערופן די גן עדן העליון. דארטן פלעגט דער בעל התניא פארלערנען זוהר, פלעגט פארלערנען דארטן אלע די די הויכע זאכן. מען האט נישט אריינגעלאזט anybody דארטן. איינער וואס איז אריינגעגאנגען געוואלט אריינגיין דארטן, האט געמוזט קודם prove ן ער קען שס און ער קען נגלה, און נאכדעם האט מען געקענט ארויפלאזן און אריינלייגן דארטן נסתר. על כל פנים, ס'איז געווען איין מאל אז איין מענטש איז געווען מורא'דיג curious און זייער זייער געוואלט ארויפגיין, ער האט אבער נישט געקענט קיין אות אחת, ער האט נישט געקענט קיין לערנען, נישט קיין לערנען, נישט געקענט קיין אלף בית, ער איז געווען נארמאל, plain simple, never ever connected צו even צו נגלה, אבער זיין נשמה האט גע'חלש'ט צו קענען זיין connected צו דעם, איך וויל גיין גן עדן עליון, אנטשולדיגסט מיר, קענסט מיר נאכזאגן א גמרא? גמרא? כ'ווייס נישט, כ'קען נישט קיין גמרא, but כ'וויל ארויפגיין. Sorry, קענסט נישט. איז ער געגאנגען איין טאג, ער איז געגאנגען אינדרויסן און געזען די די וואנט אינדרויסן, ס'האט געהאט אפאר דאס, כ'געדענק איך בין אמאל געווען אין ביי רבי יענקעלע אין אין פשעווארסק, און אנגעקומען דארטן, מ'האט שוין נישט געקענט אריינגיין, ער איז שוין נישט געווען געזונט, איך האב זייער געוואלט, פרייטאג צונאכטס האב איך נאך געדאווענט, האט ער נאך געדאווענט אין שול, שבת צופרי האב איך זייער געוואלט זיין דארט ביים דאווענען, ווייל כ'האב געהערט ביי ביי מוסף טאנצט ער, כאטש ער איז שוין געווען אלט אבער האט מען אויפגעהויבן און זיך טאנצן, כ'האב עס געוואלט מיטגעוואינען, איך מיט מיין חבר יענקי שנעק, און כ'מיין יואלי גליק איז געווען דעמאלטס דארטן, אונז זענען געווען גרייט ארויפצוקריכן דארטן, וואס גייט מען טון דא? אינדרויסן דארטן אין אנטווערפן איז די pipes פון די פון די sewer פון די pipes, די בילדינגס זענען אלטע בילדינגס און די pipes זענען געבויט אינדרויסן, so ס'האט זיך אנגעכאפט געהעריג ארויפגעקראכן אויפן צווייטן שטאק ווי Spider-Man, און מ'האט זיך געגעבן א כאפ אן דארטן, די window איז געווען אפן, און עס געבן א שפרינג אריין, מען כאפט זיך אן דעם הוט און מען געבט א שפרינג אריין, און זיי האבן געשפרינגען ממש אין front פון רבי יענקעלע, רבי יענקעלע זאגט, פו, פונקט פאלן מיר אריין, דריי וואכן פאלן אריין, און מען האט אונז געוואלט ארויסווארפן, און רבי יענקעלע ווייזט, ס'איז גוט, לאז. Okay, אונז זענען געבליבן דארטן, ס'איז געווען ממש 20 מענטשן, אפשר 15 מענטשן, זענען געשטאנען דארטן, זיי האבן געדאווענט דארטן, ס'איז געווען עפעס א מורא'דיגע מורא'דיגע מצב, נאכדעם נאכן דאווענען האט מען טאקע באקומען cake, דעמאלטס האט געטיילט קידוש. Anyway, so דעמאלטס איז געווען אזא מין דרייסטע move, I would never climb אין פון דרויסן, but איך פארשטיי עס אביסל יעצט לויט די מעשה, אז איך בין נישט די ערשטע משוגענער וואס האט עס געטון, so דארטן איז אויך יענער געפילט ווי ער וויל זייער שטארק אנקומען צו די פלאץ, ער איז ארויפגעשפרינגען אריינגעגאנגען, און ער קומט אן דארטן, האט ער נישט געקענט אפילו אריינשפרינגען, האט עס געהאט א crack אויפן פענסטער, און ער הערט צו, און ער הערט דארטן ווי די בעל התניא האלט אינמיטן רעדן דעמאלטס, אז ס'דא אזא זאך וואס הייסט די נפש הבהמית, אז א מענטש בעצם וויל קיינמאל נישט זינדיגן, א מענטש קומט דאך פון כסא הכבוד, איז דאך א נשמה איז אזוי ריין, א מענטש וויל קיינמאל נישט זינדיגן, נאר וואס דען, די נפש הבהמית, אין בעל התניא לערנט מען אז ס'דא אזא ווי א נפש הבהמית, די animal soul, ס'דא א soul וואס די אייבערשטער האט אונז געגעבן, און די animal soul, דאס איז א animal soul, א בהמה וויל אויך עסן, א בהמה וויל אויך טרינקען, א בהמה וויל טון אסאך זאכן, און דער מענטש האט אויך די מינע זאך, דאס די זאכן וואס א מענטש וויל טון, וואס sound ווי א בהמה, ווערט אנגערופן די נפש הבהמית. So די נפש הבהמית איז דא, דאס די הארץ האט א, פארוואס קלאפט מען די הארץ אויף די לינקע זייט, כאטשיג די הארץ איז מער centered, right? פארוואס קלאפט מען אויף די לינקע זייט? ווייל אין די הארץ איז דא א הוילקייט פון די רעכטע זייט, און ס'דא פון די לינקע זייט. די לינקע זייט איז דארטן ווי די יצר הרע דרייעט זיך ארום דארטן, די חלל השמאלי. און דעם קלאפט מען אויף די לינקע זייט פון די הארץ, צו זאגן, מיין, hey, יצר הרע, stop מיך צו צו פארדרייען א קאפ, stop מיך צו פארדרייען א קאפ, אלע ווי זינד איך זאל טון, החטא שחטאנו איז וועגן דיך, החטא שחטאנו איז וועגן דיך, stop מיך צו פייניגן, הער אויף, חטאנו קשני אפיני קשני אפיני קשני. So וואס גייט פאר? מען קלאפט אויפן חלום. So דער בעל התניא האט געזאגט אז די גאנצע זאך פארוואס א איד זינדיגט איז נישט זיין שולד בעצם, ס'איז נאר די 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 חלל השמאלי, די נפש הבהמית וואס געפינט זיך אין די חלל השמאלי אין די הארץ, און און דער רבי דער דער איד שטייט דארטן אזוי דאס, און הערט אונטער קיינער ווייסט נישט ער איז דארט געווען, און אינמיטן ער האט זיך נישט געקענט איינהאלטן, און ער שרייט רבי! האק מיר אויס די חלל השמאלי! האק מיך אויס איך וועל עס משנה רבי! און די עולם שרייט וואס גייט דא פאר? מ'האט אים געוואלט אראפ ווארפן פון דארט, וואס שטייסטו דא, דו ווייסט נישט וואס שטייען דא, מ'האט אים געוואלט, און די רבי זאגט לאז לאז ווארף אים נישט אוועק דארטן, ער ס'גוט לאז אים אויסהערן, ער זאגט דאך ער האט דאך געזאגט די אמת, ער זאגט עס מיט זיין גאנצע הארץ, ס'איז געווען מיט זיין גאנצע הארץ, ער האט נישט געמיינט דא קיין קיין שפיל, דאס איז דאס איז real, דאס איז as real as it gets, און ממילא עס איז הייליג וואס ער האט געטון יעצט, לאז אים, לאז אים, לאז אים. איי, ער האט זיך יעצט געלערנט די זאכן וואס גייט מען טון דא, האט מען צוגעשטעלט א חברותא פאר אים, ער זאל אנהויבן צו לערנען מיט אים, ער האט אנגעהויבן צו לערנען, אבער ער האט זיך ארומגעדרייט דעמאלטס, ער האט געכאפט א שטיקל snap, געמיינט ער איז משוגע געווארן, ער האט זיך ארומגעדרייט, וועם געטראפן אויף די גאס, די postman, די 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 וואגן, די בעל עגלה האט געשריגן, גאל השם המלוכה! האקט מיר אויס מיין חלל השמאלי! ווי ער איז געגאנגען האט ער געבעטן מ'זאל אים אויסקלאפן די חלל השמאלי, און מ'האט אים גענומען א חברותא האט אנגעהויבן צו לערנען צוביסלעך, געלערנט דעם חומש, מ'האט אים געלערנט גמרא, מ'האט אנגעהויבן צו לערנען מער און מער און מער און מער, ביז ס'איז געווען דער רבי די זון, די זון פון בעל תניא געהייסן רבי דוב בער, דוב בער הייליגער רבי דוב בער, your מאמעס change my life, אים פלעגט מען רופן די מיטעלע רבי, ער געמאכט א ספר וואס הייסן ספר התבוננות, זייער זייער א טיפע ספר, וואס כמעט קיינער פון די חסידים האבן עס נישט געקענט פארשטיין, איט וואס א very very deep level, און מען האט אנגעהויבן צו לערנען מיט אים און ער האט עס קלאר פארשטאנען, because ער קומט פון אזא pure פלאץ, אז ער איז געווארן איינער פון די פייערסטיגע חסידים וואס האט זיך אריינגעקענט גוט אין די אלע חכמות הנסתר פון דארט, פון דעם, because he really wanted, ווען someone really wants דארף ער נישט מורא האבן וואס יענער זאגט וואס יענער טראכט, איך, דו, יא דו, because he meant it, he really meant it, ער האט נישט געמיינט פאר קיין, ער האט נישט געוואלט קיין status און קיין זאך, איך, עס האט אים ממש געווייטאגט, איך וויל, איך האק מיר אויס די חלל השמאלי, און פון דעם איז ער טאקע געווארן אויסגעהאקט און איז געווארן הייליג, ער האט שוין נישט געקענט זינדיגן מער נאכדעם, it was impossible, he was in such a level אז ער איז געווען מורא'דיג אויסגעארבעט. שוין, לאמיר אריינגיין יעצט דא אין די הלכה. רמב ם הלכות פרה אדומה, how befitting, מען האלט יעצט ביי פורים אסרו, מען האט גערעדט היינט צופרי אנהייב אז ס'איז די פורים אסרו היינט ז' ז' תמוז, דאס מיינט צו זאגן אז פונקט א חודש צוריק איז געווען שבועות, עטס כאפטס וואס גייט פאר? שוין אריבערגעגאנגען א חודש פון שבועות, ס'פליעט! דאס מיינט צו זאגן אין א פונקט א חודש ארום, אזוי לאנג ווי שבועות איז געווען ביז יעצט, אזוי לאנג פון יעצט ביז דעמאלטס, גייט מען שוין האבן אינמיטן די ניין טעג, און מ'גייט שוין welcome ען משיח hopefully. עס גייט זיין תשעה באב און מזל טוב און מזל טוב און תשעה באב, און מ'גייט אנקומען נאך תשעה באב, איז פון דארטן ז' אלול, אזוי שנעל פליעט עס אריבער, און אנקומט שוין ז' תשרי, און מ'האלט שוין באלד יום כיפור. so חברה, גרייט זיך אן, עס קומט תשפ ז. seriously? כ'האב עס געזאגט יעצט. ס'איז תשפ ז. oh my gosh, עכט? אייבערשטער דארף אונז שיקן משיח ווי שנעל תשים לראשו עטרת פז. עס קומט שוין ווען ס'זאל זיין נתמלא די אור הלבנה, די אור לבנה וועט ווערן אנגעפילט, וואס איז לבנה בגימטריא? ווער קען רעכענען? די גמטריא, ל' 30, נ' איז 50, דאס צוזאמען איז 80, בית איז 2, און נאך א היי איז 87. און וויפיל איז פז גמטריא? 87. תשים לראשו עטרת פז. מען גייט אונז מעלה זיין די אור הלבנה גייט זיך עפענען, און ס'גייט זיין אז מ'וועט שוין קענען זען, וועגן דעם האב איך געהערט פון א איד פון א פון א זקן וואס האט מיך פארציילט, א א חכם א איש חכם האט מיר פארציילט פארוואס קוקט מען ביי די פארוואס קוקט מען די לעכט ביי די קידוש לבנה קוקט מען אונז אויף די ציצית, ווייל ס'שטייט דארטן אז מ'גייט מ'גייט מאכן ביינאכט זאל זיין אויכעט ליכטיג, נאר די מצוה פון ציצית איז נאר משיכיר ווען מ'קען זען די חילוק צווישן די קול, דאס מיינט צו זאגן מ'קוקט יעצט דא אז מ'גרייט זיך שוין אן אז ווען די זון די לבנה גייט ווערן, מ'קוקט אזוי די לבנה מ'קען שוין זען, ווען מ'וועט שוין קענען זען די לבנה קלאר וועט מען ציצית ביינאכט אויכעט, ממילא כאפט מען שוין אן די ציצית יעצט, מ'גרייט זיך שוין אן אויף די גאולה, רבותי we're ready? We're ready. זאגט דער הייליגער רמב ם הלכות פרה אדומה פרק א', וצריך שישאר מן המאדים, און דאס האט מען גערעדט נאך נעכטן אז מען דארף אז טאמער די רויטע קי האט פיצי הארעלעך מען דארף עס אפשערן אדער נישט די אלע זאכן, זאגט ער טאמער אויב די האר איז געווען אונטן רויט און אויבן שווארץ דארף מען אפשערן פון אויבן די שווארצע שפיצן און די רויטע האר זאל בלייבן אין די קי דעמאלטס איז עס כשר, כדי שינוטל בזוג, ס'איז נאר נאכן אפשערן בלייבט פון די רויטע האר אין די הויעך מען זאל עס קענען אנהאלטן מיט א שערל און אפשערן. של כל שערה שאינה ניתרת בזוג, ווייל יעדע האר וואס איז אזוי נידריג וואס מען קען עס אפילו נישט אנהאלטן מיט א שערל אפשערן הרי כאילו אינה, וואלט עס, הייסט עס נישט אפילו עס איז דא א, מען רעכנט עס אפילו נישט ווען עס איז געווען שווארצע האר. לפיכך, אם היה בה שתי שערות לבנות, אויב אויף דעם רויטן קי איז דא צוויי הארעלעך וואס זענען ווייס או שחורות אדער שווארץ, שאין נלקטין בזוג וואס מען קען נישט אנכאפן אין א שערל, ס'איז אזוי פיצי אז מען קען עס קוים אנכאפן אין א שערל און אפשערן, הרי זו כשרה, איז אזוי ווי די האר וואלט נישט געווען און די קי איז כשר. או קרניה או טלפיה שחורים יגד, אויב די הערנער אדער די פלאץ ווי די פיס איז פון די רויטע קי זענען שווארץ, זאל ער זיי אפשניידן די נעגל אדער די הערנער. גלגל העין, די אויגן און די ציין, והשיניים די ציין, והלשון די צונג, אין מראין פוסלין בפרה, איז זייער color איז ער נישט, אפילו זיי האבן א אנדערע color איז עס נישט פסול, אפילו זיי זענען געווען שווארץ איז עס כשר. היתה בה יבלת וחתכה, אויב די פרה אדומה האט געהאט א ווארצל און מען האט עס אפגעשניטן, אף על פי שצמח במקומה שער אדום, אפילו אויב אויפן יענעם פלאץ פונעם ווארצל וואקסן נאכדעם רויטע האר, פסולה, הייסט עס שוין פסול. זאגט די הייליגע מוסר ספר חסידים סימן צדיק ט', לא תחמוד אשת רעך שטייט, א מענטש זאל נישט גליסטן יענעמ'ס ווייב, לאז עס, דארפסט האבן, דארפסט קענען האבן די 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 הייליגקייט פון what's your possession און what's יענעמ'ס, וואס איז מיינס דאס איז הייליג און קיינער אנדערש האט נישט קיין רעכט צו דעם, און וואס איז יענעמ'ס איז אויך הייליג פאר יענעם און דו האסט נישט קיין רעכט צו דעם, וועגן דעם זאל מען אייביג maintain ען און protect ן די sanctity און די הייליגקייט פון יענעמ'ס, דארפסט נישט גליסטן יענעמ'ס, דאס איז זיינס און דו האסט האבן דיינס און דו האסט דיינס, און במילא דאס איז א מורא'דיגע זאך מען זאל נישט גליסטן. זאגט ער שטייט לא תחמוד אן א ו', כתוב בלא ו', איז קען מען עס אויך טייטשן לא תחמד, זאלסט נישט געגליסט ווערן דורך אנדערע, אין אנדערע words מיינט צו זאגן אזוי, אזהרה שלא לייפות עצמו, כדי שישאר בעיני אשת רעהו ויחמס אהבתו ויופי בלבו. א מענטש זאל זיך נישט צופיל צופוצן און אנרייצן יענעמ'ס ווייב און זאגן hey dude, קוק קוק אהער וואס גייט פאר דא, און אריינברענגען זיין שיינקייט אין איר הארץ אז זי זאל אים ליב האבן, דאס מיינט צו זאגן דו מאכסט דו מאכסט גליסטן יענעם, מיינט צו זאגן don't provoke, רייץ נישט אן יענעמ'ס ווייב אז זי זאל זאל וועלן גיין, אזוי ווי כאילו רייץ זיך נישט, maintain די holiness פון separation דיינס און מיינס, און קום נישט דא זיך צו רייצן. לא תהיה חומד לאשת רעך, דא קומט דער פסוק צו דרש'ן דו זאלסט נישט צוברעכן אז דיין חבר'ס ווייב זאל גליסטן צו דיך, צוברענגען אז דיין חבר'ס ווייב זאל צוגליסטן צו דיך, ועוד קרי, און נאך קען מען ליינען די ווארט לא תחמוד, זאלסט נישט מאכן אנדערע מענטשן זאלן גליסטן דיין חבר'ס ווייב, דאס מיינט שוין דו זאלסט נישט קומען גיין זאגן צו דיינע חברים זאגן, wow, זיי זעען יענעמ'ס ווייב, און אנהויבן אנצורייצן אז די חברה, ווייל דו נאכדעם לייגסט אריין אין זייער מח א זאך וואס זיי וואלטן בעצם נישט געוואלט טון, נאר דו הייבסט אן צו רעצן, הייבסט אן צו רייצן און אנרעדן וועגן דעם, אז אזהרה שלא ישבח אישה יפה בפני חברו, זאל נישט לויבן די שיינקייט פון זיין חבר'ס ווייב פאר א צווייטן, שמא יגרר אחריה, טאמער וועט ער ווערן נאכגעשלעפט נאך איר און ער וועט זינדיגן מיט איר, והיה בך חטא, און דעמאלטס וועם גייט מען blame ען, מען וועט אנקומען אויף יענע וועלט און זאגן, ער וועט זאגן, איך האב אפילו נישט געוואוסט פון איר צו זאגן, איך האב נאר געהערט פון יענעם, און יצר הרע האט איבערגענומען די חלל השמאלי, וואס קען איך יעצט טון דא? so גייט מען יענעם אפירנעמען, אנטשולדיגט מיר, וואס האסטו געדארפט רעדן? כלומר, דאס מיינט דער פסוק צו זאגן לא תחמוד אשת רעך לאחרים, זאלסט נישט מאכן אז פרעמדע מענטשן זאלן גליסטן דיין חבר'ס ווייב, ולא תהנה בזיו פניה, אויך זאלסטו נישט, קוק נישט אויף אפילו א שיינקייט פון א מיידל וואס האט נאכנישט חתונה געהאט, ס'איז נישט קיין, ס'איז נישט קיין polite זאך, ס'איז נישט קיין אויסגעהאלטן סתם אזוי צו stare ן אויף איינעם און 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 דאס איז א, מ'מאכט אויף א פרוי פאר א object און מ'זאגט אה קוק אן ווי שיין זי איז, אוודאי ווען ס'קומט אז ס'איז דיין שידוך און און ס'איז דיין ווייב איז די שטערקסטע זאך, דאס דעמאלטס איז די מצוה אז דו מוזט טאקע זעהן די שיינקייט און ארויסווייזן די שיינקייט ווייל that's how it belongs, but ווען ס'באלאנגט נישט דעמאלטס איז א פראבלעם, און נעם אפילו א מיידל וואס האט נישט חתונה געהאט כאטש זי איז נישט קיין אשת רעך but דאך זיי polite און זיי און זיי און be און be זיי א מענטש, א מענטש מיינט צו זאגן יא be nice to everyone but ווער נישט. zoom אריין, לאז אפ. נע נע בחורים בחורים. כל שכן מאשת איש, אז מ'רעדט דאך שוין אויף אשת איש איז אוודאי נישט ווייל ס'איז די protect וואס איז דאך א צווייטנס, כדי שנהנה מזיו השכינה פארוואס? אז דורך דעם אז דו היטסט דיינע אויגן, און דיינע אויגן זענען נישט וויאזוי הייסט עס נאר דעמאלטס וואס געשענט איז עסטו עסטו קענען הנאה האבן פון זיו השכינה, because זיו השכינה גייט נישט צוזאמען, דו קענסט נישט דיינע אויגן fix ן אויף א אנדערע דאס און אויכעט יעצט האבן נהנה מזיו השכינה, וואס עכט נהנה מזיין מזיו השכינה, דאס איז איינער האט מיך פארציילט די שבת אויכעט, אז ער האט געזאגט רבי לערן מיך אויס צו ליינען א קוויטל, האט ער אים געזאגט וואס ליינען א קוויטל, מען דארף האבן הייליגע אויגן פאר דעם, האט ער אים אזוי אריינגעגעבן יענעם, כאילו יענער האט שוין גלייך געכאפט וואס גייט פאר ער האט אפגעפוצט, וואס ליינען קוויטלעך, קענסט נישט ביידע, וואס נהנה מזיו השכינה, דארף דיין אויגן זיין purified, און די אויגן איז purified, דארפסט דיך שוין נישט לערנען דעמאלטס, וועסט שוין אלעס זען. אין other words. אם באת מצוה לידך שלא בכוונה, אויב ס'איז צו דיר צוגעפאלן א צו טון א מצוה פלוצלינג, דו האסט נישט געטראכט וועגן דיך, ס'איז זיך אונטערגעקומען א מצוה, תשמח, זאלסט דיך פרייען, שכוח באשעפער פארן מיך אונטערשיקן נאך א מצוה, ותתן שבח והודאה לקדוש ברוך הוא, זאלסט דאנקען און לויבן דעם אייבערשטן שאינו עושה שאינו עושה לידך לעשותה, אז ער האט דיך צוגעשיקט די מצוה אז זאלסט איר קענען טון. לא יסרטט אדם קונטרס על הספר, א מענטש זאל respect ן א ספר, א כבוד התורה, ער זאל נישט נעמען יעצט, ער וויל מאכן lines אויף א צעטל, ער האט געזען א ליידיג צעטל, ער גייט נעמען א חומש, ער זאגט, אה, דאס איז שוין דא lines, איך גיי נוצן דאס צו מאכן lines, זאל עס נישט טון ווייל עס איז נישט קיין כבוד התורה, ווען נישט א ספר יש לה קדושה, האט די ספר דא א קדושה, אלא זען צו די ליידיגע paper אין בה קדושה, האט נישט קיין הייליגקייט, וכל שכן ס'אסור לסרוג עליו ראשו, און אוודאי טאר מען נישט קעמען די קאפ פון אויף א ספר, אפילו בחלק שבו, אפילו נישט אויף די ליידיגע פלאץ פונעם גליון, טאר מען נישט דאס טון ווייל ס'האט א קדושה. ברוך השם לעולם מן העולם אמן ו. אמן!